Le mafo fa le fa alualo fosi le maso fa ngale parco se ole anki la le okalo ala salo alo kalo ba ilo le ke au so bongi la vale de si ba ai au fengi pe usa pa apea kengi mai le parco o le maso asime la apingi lo ma parco o vale ambio balea sama ipata sa o ba ai patala po apala tise le mana o ai kasi la vale pato o te mana o ai e alla baila pa ile tani Abaunga uso casino ay sa uangaw Kukuro o mo ay laalamay o mga makaukaw O Mr. Bean mauso sa o pato o lilawlaw Pato tasi pato luwa sa o bay matua No fo sa fa apio le tua o pato o sulto alua E balo na ya o pato na fa pele le tele o asu Wa uma ona ay pato tu ay aula tapi a mai kanto Tanta ma ipata sa o ba ai Pato la po apato la tise le mana o ai tasi la vale pato o te mana o ai E alla baila pa ile tani mai Ota tule vai ma au ai ai o ai mai tele au ai la vale pato o te tai o opa me uafu o tele mana o ai Yor kala le paco o que le hago el paco Kawan ko mai paco
aunga mo oe ia so ototo e ma oe oe lo ufa moe moe vai mai so fina ngalo ta fia iloa i oe Maya ua lebe lebo se fisi maya ita fia malolo Opo maya ua lule aso Oh baby ufo maya fia malolo Masalo ayay senea uale iloa Koko sa uanga sana ea Malo upatu uantae Ua omisia oetia Be after
Masalo ai ai se lea ua lengi noa ko o sa ua na sala ea malo upatu ua tae ua o misia o ia e ato e po Talo fa lava le po ia mawalunga o le whaafonga tāpua ia le atunu. Ia malau sila mai moa o po whea lava le tafa o le naronaki o lau whai o ne e maua mai ile nei o nanga ma le rei tutua. Whatalo fatu. Afiu mai o matala mai a au. I le maota nei. Ia o le a pati e le ava matufa o le ava. Ia matau a au ipu o le tai au sila whai i le tātou por kalame. Sa vea mbasiata. Ia mo le tādoa ava e te maua le sao. Whaafitai le lofa mo le anga le lei o le atua. O lea o tātou toi whailoai. I luma o le nuu ai le o tua o le nuu. E ala na whai upu ia o luma o le nuu. A wā fo i whasila whai ai i le ava tuli ma le ava fata fata. A o tua o le nuu. Ia. O inae au i le pongi sā. O tia sā. O Samoa. Ia e whaafitai lai lo nā lofa mlo nanga le lei. Tei mai lo tū soifua.
Ia se malosi foi ma se olo le au una nei. I le lofa ma le anga le lei o le tātu mtai. Ua tātu toe pene iai. Tele tala i manu, i titi ma tala fo i mala. Ia e le mawhai lava o na whai titi ai le nganga whaaftai ma le wha manu. E le nganta i o tau whiwalo filima ma whaasaunga o le aso. I le aso ma le aso, o le vai aso ua tuanai. Ya leo ua tātou toe whelo ai. Fo ile rei aso tō nai, aso luas furu ma le lua o le masino au kuso o lua whe luas furu. A malo le langi mama, malo le folau mnuia, i le lolo le tātou tunu. Po whea le bata whanua, ma le siu whanua, ma le whangatia o lo ta seu ai sa moa i lana sa ili ngā malo mana tama whanau. Atalo whātul tātou por klame, sa vea pestale lua i ali i sa yuli ale mali atoa Al Harrington, tūmanu vautanga loa matua la vea. Alole, langi ma. Whatalo whātu le tāwhatolu o le tātu utunu. I ona tūlanga whaalupe lupea. Mamalu ma whioi o le tala le lei. Tamasā o le langi. Ma alole sui fuamuruia i whata whai taulanga fia. E le ngata i New Zealand ei, e whapena fo i nuu tua oi, e maise fo i so se tafa o le lalulangi, e lo o tala whautu ai. Le au whi ngā ruenga tutofi, ia ono o le whina ngalopa ia o le tātu matai le langi. O le alaware tōwine, ia po le kālesia ma le tāpua inga. O lo tau puna wa iai, wha malo, whaaftai o tau whaiva mpa ia o whaiva mamalu. Ia o lo o whaanono manu, a wā se, manuia o Samoa ia na tama whanau. E le ngata i New Zealand, Samoa, ia mise fo ia so se tafa o le lalolangi. Tulau ma whatalo fofo i po ia ma mamalu whane malo, le ngata le rei tunu, wa avea mo tātu a inga lona lua, le whainga malo, le fionga le tamaita i Paramia, the Right Honourable Jacinta Ardern, ia whapea fo i le fionga le li kovana, ia ai maise fo i o lana kapineta ma le Paramene, sui usufono ai maise o teitai o le Pasifika e pe o na Yemin Star, Fionga ia au pito su o William Sio, ia whapea fo i le tō tele o nisi o alamata ma whanau o le tunu o lo o lautongia. O tamatongia ia i whaalu penga ma whaalu manga o le mauta whono o le Paramene i lona lau mua i Wellingtone. Ia aile ngata fo i le hawhatalo whatu ma le whaalualo. Lau fionga i le konsula o ao le malo tuto tasi o Samoa, lau fionga whaalu toi. Ia po leftelinga fo i. Ia whati alofa, reupena pongi, a lola seifu manuia i hata oe malo o waa. Ia mautou fo i tiute ma whaiwalo filimba o lo outou ngā pāti ai. Wasa manuia o Samoa, lo lalampapa au i Aotearoa nei. A pena fo i lau fionga le komsina, o le malo tuto tasi o Samoa. Le fionga le matua, le asi, ia po le sunga fo i le pali tele. O le whalana lafo i lumba o sa maria tua Scanlan, ia ma le fletua, le no whanalo o lona au waa i le ofisa o le komsina o le malo Samoa i le lau mua i Wellingtone. O talo whātulu tātou proklame malo le sifumanuia. Ia whapena foi. Te tai o le tātou foi whainga malo i Samoa le fionga i le au mamalu o le malo whapea foi sui o le whono o le sui tofia. Ia le ngata i leo le fionga le Paramia ma lana kapineta. Le mamalu o le Paramene ma le fionga le whangwhtalai. Ia e maise foi le lo Samoa ma lona laulo. I ona tulanga whalupe. Ia e maise. O pa ia wha le anganu. Wan tamba ma ainga o ainga foi matama. Ia te nane foi le usonga ia tu mua mapule. O i tu au ma la taua ainga le taiba le wa au fonti. O tamba le manua tele ma to o le fale ula. Sa ole ma se le umua ma le lau niu na sai lua. Ia whapea foi. Le pa ia le fale anga fulu ma le la au na mutasi. Ia ma le nofa ma upu. Ia te oe tuila ma manua o tu mua le motu. Alo le soifua manuia. O talofa i so se tafa le laulangi Australia o lo tātou vāvalalata. I so se stete Victoria ma New South Wales. Ia whapea fo i Queensland.
Ia, o le tu sifo, le yei Perth mo Western Australia, wa nga i ele tō tele o tātou tangata. No whanga o Apoliki u amata na so sola yei o tātou tangata i Darwin, McCairns. Ia, re kawhia sola i asiat. Mai e mawhana toi ola ele talo o le ulu o le whai. O mea lava nā. Ia, malole, whai le whaiwa le nei mai aso. E re ngata i lea o nai tu mam tina mātutua o tua asina sina o lea tunu. Malo, whaaftai le tatalo. Whaaftai fo i lau tau whaanono manu o alo whaiwa tama whanau o lea tunu. Iso o se whaiwa ua tofi ai. Ia, e u fo i ono lo o whengai tātou ma le level 3 lockdown. Ia, o winga nā o mea. Ia, tātou te whai mea whaalongo, lea taimi ama lea taimi, ini whautuanga e o maia, ona o le pui nga o lo saunga le mu, ia malo ufo i ta whawale, e ui na whai atu, soli e so ia le whewa, a ule eini mea te tau no to wo i ai, tu, no nofo whale le whale, ia le nei, o le tūlanga na e tau na iei tātou, ia, whamalulua tu fo i so whingalo, vai, i lo le taria ina o fautua o moia le malo. Wa leva na e fialu e whai o vai, leva na e fialu i lea mea ma lea mea. Ia ai pangalea o lo pui i tātou. E tula fono le COVID-19 fulmreiva wa fiai le nei tunu mo le lalorangi. Ia tātou te whaftia le tua. Ele o mamafatele le sau. Ia ma o ai ina tele ni tangata ua maali liu i lea tunu unei ua vemo tātou aingalo na lua. Whatalofo e lunga o le api o Folinga Facebook page e whapena fōi i a le tātou le forum o le tātou le ua tātou lunga fōi o le YouTube. Ia so se bela walai te anga ia i po le www.radio samoa.co.nz. Ia pe a whai te le fia mata i Folinga o le au whasalalau. Ia na le ngā ngau e whanongolongo i ala i ale ai ke le wa istangata. Ia mea te aua, ia lo maua lo tū suifua, ia ma le langi mama. Ui fo i nau fitia le to tele o le tātou atunuu e kalesia o ainga o nuu mafio anga mawhalapu pitonga le wala upa ia le tua. Ia ai te li tonu lava le loto e le o tu lafo ina i tātou. O le tua lava ia malana pule whaito tasi. Ia o le tau e velo le marinoa. O le maa e tongi whato to e le moana. O le tae le apoia. O le pulu whana fo i e le alofia. Finangalo le tua. O lona lavan na finangalo. Ia ai le pule ai sisi, le pule ai au, le pule ai oi, le pule. Ia sisi a tangata. Ua na o le tua lava. Na te silafia. Mea uma. Mole tuai wha maisenga. Wha mawhanwhananga. Ia, o le upu toa matau. Wha la i au i lo finangalo mawhatia. Ma le loi mata malingi, ma le loi fonga pa uu. Ia, ona o le wala au a le tua. O le ua toi luas fulbinuto na tale o le tu la tasi o le tatu wō. Wa vai foi, ia ma whatalo whatuai i so se tasi ua maule avanoa. E whafonga mai ai i le amtalia o le tautua i le nei aso sa vema si atamale tatu tano ava. Ia masi mea lea, Teresa, o a mai. A mai ane pesele a foi mai. O na tātou talanoa le fionga le aloli i le ni pule o le tātou whale tā vale. G-Mana Wholesale Autos. Galmole mana, tai galmole mana. Ia mole au whaingat wengai le so.
atu le sambalalo e le whetau I lama malo mana o si le tivoli sa nai ta mai ti le fisili pio tau sanga tali o le mana umala ua o mai la le fiola o nisi vo I o mafutanga na masani mai I le tifanga ta whetau I le ata o le lua mai a o le nufopito I tua oia we te fefe o Romeo and Juliet e toia I na masiona tali na va atau iai o lana I sikulimi va atali atu I le maketi e o le ata fa asai ta mai tina to le se fulurua na o ta hata matutua te vai atu ia I le solo tau tu lei pe o ni ti a polo o ia luti a kono o le manatu le o se fai ti onga a wai ma wai fo I o onga ai na o si na whau tuanga ia nga I ruma o le o langa fai si na manga e mo le tama o le ata John Wayne o sau fia ai na inga ua toe mai ua o le kopai ta ati whanga whai si na manga ta ati whanga matua I le whatoanga John Wayne ua sau fia ai na inga ua toe mai ua o le kopai E ala nā le tautua mo ele radio Samoa sfulima I watolu a mo I au kilani nisi o whaafifianga su I whiwhiloi o le nei fo I a uli. Nā ana tomu atu I le whaafifianga le puni a la va. O le vii o le kolisio Samoa I vai vase. Ia ma le whaafifianga. Vai leo so ia fiso la I mai ava Willie Tavita. E mana tu ai I le mere ta ati whanga I Samoa. Ya, o e mga kua le ka mua nga e roi. E la kua me fa sa hai kamaki. Ia koe māmai lo malau whienga. E alu lo oi. I re si whare ki whanga vole ro sa valalo. E la tunga e whemai. Ngā oka kanka makua. E koe māmai lau whienga. E saulo. Ua alu le pasi muri fo le le kua. Ia alu ngā loe lau pia kanga vole ngā mai eo kankalo. E whaakau, I le makeki, I talo whai. O lea ua se fulu mo le tasi minu te oto na tale o le itu la e tasi. Whaamalulu atu le mous tātou sota inga mo le fionga le aloli. Ngal mo le mana ta ingal mo le mana e whapea fo I le pulenga. Mo le uwhinga alwenga a le G-Mana Wholesale Autos. Mana tua e o mai le te mile nei o loka pea whai tuto o le G-Mana Wholesale Autos. O lo o wha o ngā. Ia lana telefoni e mawhai ona e wala awa tu iai. O lo o ngā lulu e mai ai. Ia le tō tele o le au whainga ruenga. O le lua fitu o, wha o lua fitu o, wha o lua fitu. Masalo o lo o pisi ia le fionga le aloli. Ngal malmana tenga malmana. E se whanutanga e po nisi fo I ngā yoinga po ni tuangia wha le ainga. Wha le pisi nisi ua le sau fi ai. Wada ngalo, wala au iai le telefoni, o le olu o tasi, 5 ono 5 o telefoni na e mau iai le ripule, ia mawhai e loma le lua appointment, mana tua la. E le ke ia e alu e pea e lunga o le pā, e ke alu waku, whailau ke le fongi e vili, ia ona whaawasenga mai le ofisa, ia le taimi e te malanga tuai, tau te tala noa, e winga I se ta vale o lo na mia. Fatalo fatu la I le au winga le G-Mana. Ia lai fatel tali mai la tu telefoni. Lua fitu o fa o lua fitu o fa o lua fitu a le o le na foi wala au I le alipule I le o lua tasi 5 ono fa 5 o lua tasi 5 ono 5 ai e tele alu I le tuatusi luasful ma le valu Atkinson Avenue I pe o le iai lona no whanga au tū
e le pitonu o tāhuhu. Whatalo whātu lunga le upenga te whailangi ma le tātou Facebook page, le sunga e tuwale. Whapena fōi ia le apostolo ia Peterson, o Tufa Ahmed, malolo sa fumanuia, maluina Lavinda Sadariviero, ia whapea fōi Lydia Fontia, o Lei Chan Auhau o na wango. Ia whapea fōi Glorious Maber, malolo le sa fumanuia, mai Sydney I New South Wales, ia malo le sa fumanuia, whaftai fōi mafuta mai Joshua Telea. Ale fosio koyo Peniamina. Vai, a ele ai falongo meu tele o lauinatu lo swafa e mafa malo tu ya te oe. A evava ai fa ile mele nau te o mi atu ai le lima matua. Dona ilola ia lea, ia alo ia lo mafuta mai ia malau ai kuai fo ila ka omi akule melna. Ia o vi Tale Peterson talo falava, alo so fo mudria. Fatalo fatu I le uso ia fuamatu, malo fuamatu, lolo sa fuamanuia, ia whapea fōi aliftelenga asiata, ia ma lau tō maftanga o tō tāpo ia whaivo le nei aso, ia malo, tau whau le ulu soo, malo le sa fuamanuia, o Benjamin Malaitele Kurene, alo le sa fuamanuia, Benjamin Peniamina Fue, ia whapea fōi Jeff Mulitalo, malo le sa fuamanuia Jeff, o Peniamina Walei, alo le soi fumria whaftai fo le mafuta mai leo. Nanga ma le tautua, ale tano awai le so, sa vema siata ma le tano awai te mawai le sao. Alo ia te auni wha maunga alo ia, fo ile leo le tūlanga lo iai ia le tātou COVID-19. Sulmariva ai fōlinga mai pe ona sao noa ia Dr. Ashley Bloomfield laso nafi. It has been contained lana wingo le na upu le o mwhai ona lato li oa le tūlanga o le saung le mo. Bai le se mea la iona tātou vevesi ai te tau ona tātou usta ia tātou usta ia ino sia fatumiti tipi soli mai California lo mafuta mai ia whapea fōi Leone Pua, Maria Stowers Fiti, o Denzel Tanielu, ia, o Naito Sala Schuster, sia tautua o le whaio, lo le sui fumanuia. Whatalo whatu I risi o whalewhai ngā renga lo, ngā lulu e pēa I le neiva I teimi o le aso, ioe. O le makua elia o ka ngaka ngeipe o le au whai ngā renga, a le company le Solo Plastics, whatalo whatu, te lenga ia lata I moenga, o lo mafuta mai nai Rosebank Road I Avondale, ia malau tau fo I vaenga o le sunga I le palitele ngā tuluai, ia whapea fo I le atinganga, o le tamo toa, ia mautou umolo ngā luei le sunga ia se yuri, le mali toa le au pepe, malo, lo le se fumria, alo fo I mo ngā luenga lei, ia misi, tō tele lava fo isi whalewhai ngā ruenga o lo o ngā luru e pēr I lātou le nei aso. Ma se fo I le au ave pasi, o le au ave loli, ia whapea fo I mai lātou o lo o whaafoida me o taxis. Ta vale la o pāsese e na ia mawhai o na whaafai ngō fie le whita lolo ai o le atunu o lo o whewai ma whao ngā me nei o fe malanga inga whalau I tele, public transport. Ia, ai awane ngalo. Ta tafi le lei au, whaatonunga masani, luas fulse kone I le fasimoli, ia mawhanawhana le vai, ia, ona whapenale. Ia halui manu kama foi lele, purumu mafufuru, ia ngu, ia, le lei ona whaile melena. Ia wala e whamai nei, pipisi le wha mai le nei, I le tafe le mo le whahua, ma le pipisi atu o le whahua. Ia, ta ua tele le nā maenga. O le mana ila o whanongorongo mai le aso nafi, o au sao noa le fionga le Minister. E tu sa le tele o meo whesoasoani ia o whanga solo nei, e le nganta I food stamps, whapena fo I food parcels, ioe. O me ta ua le nā.
o le ofisa fo I le o le manuia lau tele o anga fisotai. Tulo. Le social work development, for social development, e manuia le vala au la to telefoni. Ai le olo tutu wa e halu iai. E vili le numero le nei o valusalau, 555 o iva. O valusalau, 555 o iva. Vai le tāua tele o le information o lo o mau hatu. Ina ia mawhai o na fasosani i ate. O e mau whai ungai whai i oe. Ai le whapea e ke ia o le ofisa. Wa e kui iak. E kui iak wa whemerika. E whemerika la skula ki lak mamai. Get out. So e mane la lo vala au momo. Ia na whaile o se tau appointment. Ona e halula i e hewa. Pa ai ono, fatalo fatu, malon se fumuia, o setu manu, Melbourne, Australia, o le sunga ia sae sai hai, o liva ti peni, tuipele hake, fatalo fatu, ia te oe, ma le tausi ia tu mama, ma le tamo Zimmerman, ia whapea fui ia outou a inga. Talsia ia manutia outou, manutua o Meleponi, o leo wa matumwa te tele ai le alu le whamai. Ua sa sau whaafi, fwele ma mu whaafi, pio le awhile na mu, o Meleponi ma New South Wales, ma isi tūna. Ia, o le whai te tenga lava. A leo te whalonga tunei. Ua umona whaile tala leo tō paremia. Ma se Tasio University, Mawalunga o Harvard University, o le a la tole lik tū whaapito scientisi, ma su enga wha scientisi meo whala au, ia ma meo fofo pe fo I tong fiti e tali atu me nei o fa mai pipisi o le a ngā lulu e whaatasi ai ma fande le malo o Australia fuafuanga mga yoingo lo whaatino le tū scientisi le University of Harvard ia ona mwhailea ona vave maua se tui ia pa o se vai fofo e tali atu wai I le nei o le COVID se fulu mariva. Ua tui titi tali tu lai tasi, masalupe toi tolus fulu se kone tali tu lai tasi. O na sa ili leo se ava noa tātou te tala noa I mbele whionga mulianga tele Shu Singer. Ia, o le pule o le tātou whaleta vale. O le Henderson Cars I le tasi Iva Fa, Cavendish Drive, I le o ngā tutono o le taulanga whaatau I manukau nei. Ia ai fo le talitonunga, o la fo I matua I mamau le lei loka, o lea fo I whaleta vale. Ia ono le puipuinga lava I tula fono, e pei ona iai I le COVID. Fatalo fatu, a inga whalofani mafua, Loretta Silfatu, ia whapea fo I Raima Manua, Oliver Tuyoti Kipeni, ia whamai. Le fatalo fane I lona tuafine ia va ai ono fatalo fatu tuafine va ia whapea fo I le awhionga ia ai ono Max ia masiu tau a inga pito tolu le nuu tuio le nuu alo le vapolo la faele si ai pili pelasio ia malo le soifua mnuia ia la tatu ue tale pese le wha manuia tua ia tu uma ngā luenga o loutou fi tai tunga iai, ai mai se lava. I nai tina o lo nofo, ma whaalongolongo mai, ia ma whaifoi nai a lātou fi au I tua whale, peo ne ele tina ia le lofi I nai Tennessee, whatala whatu le lofi, a lola sai fuamanuia ia te oe ma le hainga lii, ia whapena fo le tina matua, ia whauta, ta mo fili, ia whapea fo le fitalengi ia au pa au, Mose Savea I nai Glen Innes le vava iatu ialo mafuta mai foin. I mana male tō tele o tō tina le la maili I le uso. Fa mai viso lai. E se wha manuia tua iate o tō tina. Siu fongo Samo, le radio Samo, suli mai vitolu a moe o kilani ia, ma sa vepe star, a siata ma le tano awai. Le nei foi astona I no fululua o kuso o lua whenua sfulu I au kilani New Zealand.
o le se atu mal fale. Ma ina ua tau no mai lo tina i le fale. Sa ia ma ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao ia e te tongi ina mai e te au tupu e moa o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāla. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi i asa uma. E 4 tāla. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāla. O lo tai ina lo tau tai tai a uma. E 2 tāla. O lo te wina moenga i tai a uma. E tāla. Ma le au whai. E se fulu ma le 5 tāla. Ina o te fo i atu le whale. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o tau a veina o ilo manawa i masina iwa. E le aisa te tongi. Sa o whaasusu ma fufanga ia te oe. E le aisa te tongi. O te moe tau langa i po uma ma whaama whana ia te oe pe a manu lu. Ma o te talo mo oe. E le aisa te tongi. O te pupula foi le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. E le aisa te tongi. Sa o whaalawa lava ma tu inatu oe le a onga ma te tongi laua onga. E le aisa te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa. E tausia i oe. O utina o le tumu i le anga lo fa vea oe ma whaola i le ainga te le whaafiti pua puanga e ngalo whapewhea i le tina na whanau alana tama male tinga na loi matau le alofa e iona mfonga i teimi o pua puanga lo umatai nilingi mai lo manuia i lo utina Tina ea. Pa ngā le tele o loa lofa. Sa e tausi, whaalawa lava, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai pa ngā lea lo wa lea ma lo vai vai. Tina ea. Ia ea lofa. Whaamanga mai. Elena Tailona lofa ai tuina te foilona oa e whetai ai e mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa mai mai whaamangalo mai lo utina Ia le nā o le siufonga mātango fio le sunga fsolai Willie Tavita
Ia, ma le pesele na e whaamanui atu mai ia te outou tina uma o le aturu. Ia, mai se o ngā luenga o lo outou whita I tunga ia I le so. Ladies and gentlemen, always a pleasure talking to the man himself that has gone out of his way to help so many of our people to obtain or to buy a vehicle from Henderson Cars. Please welcome to the show, Mulianga Tele Shusing Talofalava. And Malole Sefua Lo Fionga. Yeah, Talofalava, Malo Sefua Lo Fionga Savea. Good afternoon to you and to everybody else, Savea. And it's great talking to you today because when we talk, we discuss few things. People do take it quite seriously and they think about it, and that helps them. And once again, today we are going to, I personally like to talk about this this coronavirus and the deadliest, one of the deadliest disease, you may say, Savea, that is going around. And you know that over 22 million people have got it, and over 780 or 90,000 people have died of this. Now, going through it and studying about it, especially if you look at it, places like America. Now, the percentage of people mostly which have died from this disease are basically our Pacific people, Savea. It's amazing to see that our Pacific people have lost their lives. And this is what I want to sort of emphasize on, that we cannot take this lightly. We cannot at all take these things lightly because basically nothing seriously hasn't been done anything yet. But the effect could be a very big one too in case it happens in our communities, Savea, because for some reason you can see we in our community people, we move very freely throughout and without keeping in mind the effect of it and how dangerous it is. And I urge people, to the public, to the people, to our community, please keep safe. Do not take this lightly. Follow the rules and regulations. Keep within your bubble. And even if you need things, for example, for a vehicle, it's surprising to see that some car dealers are still open, Savea, and they're operating. I can't believe it because you should help our people in a community and help them in a way and not to force them to come and buy a vehicle and let them move about freely, Savea. I would say, you know, it's our people and our community come first, Savea. And that's one of the reasons Henderson Cars is not open, because we are concerned about our people. Business is not as important as our people, Savea, our community, you know. It's just too risky and too dangerous at this moment. But as I said, small things could develop into quite bigger things, Savea. That's why I'm urging our people, to our listeners, please stay home, keep safe, be safe, and also encourage other members of the families and friends to be careful and not to just go wandering about, move freely and mix with the crowd. Please keep within your bubble and help each other. This is very, very important, Savea. Absolutely. You know, and I think what you have done is very, very responsible. It's not profit, but it's thinking about the lives of people and, you know, the long term that we have to fight this epidemic. It's going to cost us, you know, for sure, not only the lives, but also deep down in our pockets. So the best thing is to, like you said, the best advice: stay home, be kind, be be abrupt with a lot of the warnings that have been brought by the Ministry of Health, you know. And il va fonga le tudu, ya, wo tu va fonga mila. O le fo uta pulia ya le nei fo I fal tavale mo le taimile nei o le lockdown al COVID. Ono le mafo faulo fo I o le fionga le ripulea Mulianga Tele. Mo le saunga le mu, ele mo le polofitila. I mo le saunga le mu. So you still continue to communicate with your people through the telephones and making appointments, Mulianga Tele? Yes, Savea, I'll do my level best to help them out. And as I said, at the same time, without taking any risk for the community. And I would say very openly on the radio, people
who have been forced to go and look for cars if they are open, you can see yourself who's thinking about it, who's going to help you, and who has got the heart for you to look after you and think about you and your family somewhere. It is important that our people should be able to see and consider what's going on. And here at Henderson Cars, we make sure that things are done under the rules and regulations and properly and looked after. And everybody will be looked after, whether now or later on. And we make sure that each and every person is looked after in the correct way, in making sure there's basically we cannot take any risk in terms of doing this thing. So it's better to have patience, wait for it, and do the correct way, and you'll be rewarded in a very, very good way, Savea. Absolutely. You be patient, you'll be rewarded for your efforts, and also saving lives as well, Muliangatele. It's a bit sad and that businesses have to go this way and, they lose money. But I'm grateful for your intentions, the honest intentions to make sure that our people are safe and you're not worried about profit. Profit can be made, but lives cannot have spare lives in any other company or any manufacturer around the world. So the health is so important, and our people are so important to us. Business will come and go and work hard, will come back again and go, but people. That's the most important one, Survey, I would say, and it's important. And different people see things in different ways. Different people work in different ways, and as you know, that Henderson Cars is completely different Kaya Surveyor, which personally from my side, the community and the people mean a lot to me. Thank you very much for your time and explaining to our people. Information is power, and power is knowledge to make decisions. And that's exactly what we do every Saturday and every time that we get to meet and converse about the service that Henderson Cars provides for our people. Isn't that right? Yeah, absolutely, Savea. We'll always do the best we can in correct way, and helping them in a proper way, which they basically need help, as you said earlier, without taking any risk for them and for everybody else in the community, Savea. Thank you so much. And let's do the numbers for our people to still get in touch with you. Yes, people can ring me anytime on 0800 711 711 0800 711 711. Discuss, and if it's very, very urgent, we'll definitely help you out one way or the other. We'll help you with a car. We'll do anything to help you, but at the same time keeping you and your family safe and working together with you. All right, thank you kindly, and you stay safe and be kind. yeah, always a pleasure. So very here for always a pleasure too. Yeah, le na wa foga le tudu le tandonga ma le fionga bulianga tele shusing. Le ripule le tanto fa le tavale le Henderson Cars. Ele te tau na e alu iai o ona lo loka uma ia fai tuto o le na fu I fa le tavale. A o le fesosani e mawhai o e baua mai. I le tātou telefoni e le se tongi le o walu se lau fitu tasi tasi. Ai ua vai, nā au mai e le fionga i angal mo le mana i le si vai asu atu. O umana a vatu le lapta inga le mamalo le atunu. Wha mole ele o whaatanga ina. O na ulu fale atu nisi I o le loto a. Ai le mawhaia, o ako fwoi lo māku kuofa pe e I dunga o le afo I o le pā ai. Tu le silo makua lua o le kufakau o le silo makua e le sipiko. A ke kwa yo wofori o ko wa talo fatu I inga sengi ya o Luisa Afuie a pe fo le tua fine ya Maria tu ua mai le apu fa mo I Melbourne Australia fa talo fatu le toida sunga ya Fayumu Reverend Fayumu Pio fa le tuai o lo o whaafonga mai I le Sunshine region I nai Melbourne ia ma le whaletua ia whapea fōi ia le Kalesia ai mai se o le siufonga lea o le
si fonga o Samoa mo nei mātai au. Se furu ma le fitu tau sanga ua tōna i atu. Sa wala ulia i au e malanga atu i Australia. Mo le tatala ina alo i o le nei. Wha moe moe ma le nei ala leo. O lo o wa wha afufonga ma tautu ai sa moe me le poni. Ia malo o mwhaifu na whai o tātou whesota inga. I lea taimi ma lea taimi. Ma o te fia e whai loa atu. O le vai aso fau. E maua i le lua se furu minute. O le ato e maua le whesota inga ma le to ina, sunga le to ina ia whaiumu o pio whane tuai, ia malana fo'i au unanga ma le tautua le si ufonga o Samoa mo nei maa tae au. O le atatu whetu wha i le tūlanga o mea la o tutupu i Mereponi, Australia, ma isi fo'i stete o le atudu tele. Ia, whapena fo'i mani mea la o tutupu i lo tātou atunu neiba lo tātou lo toi whale. Ia mesa lava fo'i le whaamai e pei o na PCI ia le tō tele o atunu o le lalulangi. Ia maua whahina i le soifua lau le lei o tangata. O to atupu a tele longo ta oto filo i tumua, ba loli le soifua manuia from Sydney, Australia. Ia o lanuola taimane a pito lau, ma loli soifua all the way from Georgia. My goodness. Selesa Besoe, alo se fobaduia, mai lima I Nausori o Sasa ma Selesa I Melbourne, Australia. Fa umanu, leuli ngā lea ma salue, alo lile se fobaduia, teima le langi, Leisa Popi le au pepe mai Canberra, Ioane tau ili, ia ma le tō tele o tō. Ua le maua le ua usinsila atu oka ele tō telo lo mafuta mai ele au nanga ma le tautua le si ufonga o Samoa tatu oi tale pese le whamanuia atu ai ia te outou malava o lo ilungo le ala tele ia o le fautuanga lava ia peon a mai fule talo le tau unpredictable le ruinga na mea whilido ngā ia mawhauwhanga o le kau ia peo le akimu pe la o le vavai atu nei o lo whamawina le sfulma le iwa le mawhanawhana o lo o iai ia le talo le tau ma le a eifo I timunga o le a pa le poa na nei ma le aso a tae au e teimi angi whatau ai ia le angi le savini ma le matangi e tusalo na manosi le fast full 5 kilomita I le ituna ia whautu i nai tui whai maria lau sa I lungo le ala tele awa a whapea e te toa fi mali e rungo le ala tele e whautauta le lei ia e saunga le mu ai a whai e te mimikai rungo le awala tau e patele ia olono winga a e le vea e la vea fo sista ngata feta lolo ai po sista ngata o la e fe malangai From my king o Seka Rokeni, we are watching from Northern Territory, Alice Springs in Australia. Fatalo fatu tato bukalame Seka, ia whapena fo I whaunga ngana sa lima, piu Iakopo, Haro tuanga, alo le se fumuria, ia whape fo I nai nisi il to tele o tato ainga, o lo o mafuta mai I vainga ese le lalulangi. Ana Maria le o Pepe, alo le La Salo Josefa, ia pe fo ia faumu nu alo fatai mai al tatu pese le foi mai ona tatu se ele I se tala noanga ma le pulo le tatu fale ta vale le car for you le tama o Ricky the Man ia ma le au fringa venga le so ia po te tala fo I lato ia po ususta ia I le vavao e pe ona foi nei ia pe le o lai nala kopa. You're still with the voice of Radio Samoa 1593 AM here in the city of Auckland, New Zealand. 20 minutes after 1 when we return we'll talk to Ricky, the managing director of Car for You. This is Annie Grace.
Yeah, Walele, Emmy friend, I love this voice, but unfortunately, I have a very important interview with a very important dude, a friend and a brother, the owner, ladies and gentlemen, of Car for You. Talo for love and welcome to the show, Rick the Man. Hello, my friend Xavier. How are you, my friend? I'm How are very you good today? indeed, and I hope the same with you, my brother. Of course, Xavier, of course. Very well today, you know, and as you know, with COVID-free restrictions, you know, things are a little tight. People are trying to stay at home, and we are encouraging people to stay at home and do not come out until it is absolutely necessary. Unless you tell them to come. Hey. No, we only, I tell you what, because we have got system in place, you know, that you really do not have to come out of the house to buy a car from us, you know. Yeah. You can simply drop us a message on our Facebook page, you know, and we've got a whole team working on behind that, you know, and they're all working from home. So the thing is basically we're trying to keep the COVID-19 restrictions guideline, you know. That's right. And we can get the finance and everything approved over the Facebook. We are able to get the finance approved over the phone and every single thing, my friend Xavier. And I tell you what, my friend Xavier. Excuse me. Have Don't you had worry a about test? my cough. Don't worry. Have you and Manu have had your test lately, my brother? No, I know you're. Yeah, I know you're well. I know you're well. So the thing is basically we are open. That's number one. Number two, the thing is basically there's a lot of people who is an essential worker and they need a vehicle right now. And there are a lot of people who's not even essential worker, but they're still going to work and they don't want to do a carpool. Yeah. You know, because of the situation, and people are trying to have their own vehicle, and they don't know what to do right now because things are so hard. But, well, good news for all of those lovely people. We have got things covered over here at Car for You. All you got to do is just give us a call, 0800-227-4968. We can get things approved over the phone, over the internet, over the Facebook. And then we'll even share you the photos on our Facebook page and everything. And if you like something from there, you can purchase it. Or you can simply come on the dealership, look at which one you like. You point out the car, you go and sit inside your car, we get the paperwork done all on your phone. You don't even need to sign anything, you know, or any piece of paper. You don't need to be in contact with anybody. You sign everything on your phone, on your laptop, on your computer, you know, and we start the car, we put the key in the car, you come and drive the car, take it home and take it easy, my friend. Everything is possible at Car for You, and we have made it everything. That is easy fantastic. as. Yeah. So, with people listening right now, if I forgot about to do, you'll not want to do barrel and I lace it tongue. To low. Over the slow lulu of 5 or the value. Over the slow lulu of 5 or the value. You're not a malangasa or let man, you'll vala out, file appointments. Aloleda lulung al Facebook page ole Car for You. Yeah, on a tangola ele select pe filfili pun alta vale tumna ai. Vili le numera. Yeah, on the failure to feel to Inga. And I think that is very, very responsible for you on your part to make sure and ensure the safety of your Car for You family and fraternity, my brother. Of course, it's very important for the whole and as the society as well and the community as well, my friends are aware. And that is why we learned this from the last lockdown. We made sure we could work from the last lockdown because we were already preparing from the start of the year. But from the last lockdown, we gave ourselves a target that if in case this thing happens again, we will be 100% prepared. And guess what? We are 100% prepared to tackle the situation, to deal with the situation, and we are dealing with the situation. We are helping a lot of people getting the car from out of Auckland. And I tell you what, just yesterday there was one car which was sent on the transport. They signed everything while they're at home. They looked at the photos and everything of the car. They loved the car. One customer bought a Nissan Navara Ute. Another customer purchased a Mitsubishi Outlander 7-seater, you know. And right now we have got such nice cars in our dealership, you know, 2017, 2018 model. You know, we've got Toyota Parados over here, Toyota Highlander over here. We have got Nissan Pathfinder. These are some amazing cars which people love, you know.
10-seaters available over here as well. Ford Rangers available. There are other type of utes which is available over here in Car for You right now, my dear friend. So if you're looking at purchasing a car, come and give us a call 0800 227 4968 or simply drop us a message on our Facebook page. Look for our Facebook page, drop a message on our Facebook page, go to our website. You can see a lot of cars going on the website. Car4u.co.nz is the URL on the computer. And give us a call, and we are here to help you. Thank you very much, Ricky. Nice chatting with you, and I look forward to chatting with you again, my brother. And you look after yourself, stay safe, and be kind to yourself. Thank you. Appreciate it. Thank you very much. Bye for now. There you have it, ladies and gentlemen. The big boy, the managing director of Car for You. You can chat with him on the free calling line 0800 227 4968 0800 227 4968. Ia na mawalea lua fisota inga whai male tonu po o lea le asu e te lua whiloa iai male sunga le li pule ia Rick the Man ia une ngalo o le tuatusi le nā o le tolu se lau Great South Road I Manurewa o le telea I la tōlo wala au mai wha mule mule e toi fia whanongolongoa I pese fo I e tua I le ale Golden Alice o whaku I ale le o le asu e mai le Golden Alice I le uso ia muri anga mama ia I le nāwai tau o le uso vea ia ma le tō tele I la tō e fia iai whamanu ia tua I le uso ia stui ia mana I uso mai mo taa ma vaiala ia e pei o tāpua I mai ia matoe whamanatu ai fo ia le tele a le kousu e kua le tolu manuiti fo ia kamasasao ia ina ia mana ia fo I lau tō e vanga I le nei aso ai mana ia fo tātou pati ai ia whaiva o tama whanau ele ngā tau tamo le vai maunga ia pe ona ua totofi ne I ai lātou te ba aia ia le tātou au te tō fitu whaavao malo le manu sa mo sevens ia le ua tofi ai ia le fionga mulianga tele Brian Pala Lima mai la fio anga o le tongo ia ma le tātou whaia o ngā ulu mai mo le sifuru ma le lima ia le ua tofi I ai ia le tama whanau a waiti le fio anga mo taa le sunga ia mapusua se lala a mapusua ia tama whanau nā le vaimonga o le la whailo la tau sao ia sanga iane ai o le tai a wale wha moe o si o tātou au mo le lumanai a wā o le tātou te tūlanga se furu ma le tolu le whaitaunga o au uma le lalonang e le whai mea tātou le top 10 ia e o le tātou se furu ma le lima e le whai mea fo I tātou le top 10 ai o le tāu o le iai o coach ma whaia o ngā ulu o tama whanau o le aturu e mana ia le nā e whanongo I le tangama I le leo le whaia o ngā ma le loto le whaia o ngā a oso fo I nei leo o mai nei ia o lawi alawana o le o lo lato fo I vai teimi o mai le teimi le nei o lawi lo pea e le lalo langi atoa ia ma le tala whaasolo pito le reita longa o le lakapi watu le whamalo ma le whaafitai I alo matama whanau le nei ale ia o lua o tama whanau o Samoa ia o le toa mengi palangi wa fiu wa code intelligence la ko vala awa ko ala fa mai kala le ska ki Samoa mai come on shut up you old man wale ko ya nga ko fiki mau me ko kia ia nga fa ia le ia le ol peleki na vai tau ai sili lo sau e te alu lo ai te malo lo retire ia ni sina o tala mo le manuia fo ila ia le famsinonga o le taru sanga apidi le fionga le ngaftasi ia le fionga fui mono a titimaia le asa fia onga ele tatou auto sfulma le lima le manu Samoa ia na fa mai fa fosse ile kon kalate e o le taimi e mai ale le ai le lana mai nei ele
e le whamsinonga o tol sanga piri, ia ua le whamliaina. Ono nisi vaenga o kon kalate mo le tūla fono e le i mawhai o na whamliaina. E ia le meo le whalavelawe le na tūla i mei nei i Samoa. O so tamai tai o le pepe na whanau mamaliu i le masino o kuso o le vaso i le tausanga le sipa vātu nei. O lea lava e tatali le ainga. Po lea tonu le mafua anga aloa ia i lalo le tulafono ina ua mae a le tautonga fo lea e le pule o maliu, po le coroner. E ilo ai, le mafua anga tonu ana la iona maliu fafo se i le pepe. E na afia e le fa maimra ngase ngase o le misela po sisi a ngase ngase. I o tai tutu sala ma le whaatalinga fo le ole. O le whaamasinonga le anda se ia. Le si whaamasino sidi le whaato ate atu nei. Lua se fulma le lua tausanga o nofo o ma whaatalitali. O tu ai ngā mea la ia lea leina o fina o atu ai. Ai le bana malamba ia le atu nuu ma e tau ai maa e le mata upulea. Pe la le mea le atu e sui e le tu la fono. A o le se ei tangata la tau te puipuia ma whai unga i tu la fono. Lua se fulma le lua tau sanga o whaatalitali. Recommendational committee whaapitoa na whai le mea lea. Le ai ama se mea le atau sui e fua. Mani tu la fono tau whaofi e o ia i le whaavai o Samoa. Ioi, pau ole recommendation a mai. Lena o tau whaafongo saundo a ia sunga le pali tele a taimalalangi John Afele. Recommendation ia train a wa o mawhaini a o onga. Ioi, ina ia mawhai o na whaavave vave, tustusinga, whai unga. Ia te tau foi ona iei se whaatapula, umalo se whai unga nei o se whaamsinonga, watu le lua masina ia te oe te matua nofo le lei tusi, ia le whai unga tustusia ma mamoli loa. Ai le ia ma se mea, ema ia melna e leno tu whaafonga mai. O te ili tata le tulafono, le umafo na matua whaitau au ili le lei le tulafono lea. Te le mea, ele o iaini au lape pui ia tangata ma lātou mea tō tino ma lātou mea whapena. Mola sila fia, o lea so lua na se iba vātu nei, ia la o whātu sawa. Nau whaalonga mai ai le talanoanga se oso le matua taulangi, ia teito, o vesili la na fionga i le li paramia. Lali le mea o le maua, i se ava noa te lua, whaasoa ai mo se oso ia Savea, Pista, Al Harrington la vea. Le ala tali le paramia nau tō whaafonga iai. Nā tali. Ia na, le wha maumili. Ia le ngisi ngufso kai mai. Si ue whakalkale aku, le ngisi ngufso kai mai. Ia o tau sila la iai. Lua vai aso tu watu ai. O le lola e au po... O io tala pelo i le vale. A leo o fafola sa o atua. O a umana fasota i mai na le fionga i le meo i le whaleutusi, press secretary. Ia, lena whamaila ia lea. Mali e. Tu sala leo ua tolu neiva i aso. O ana na fifo ina tu efso ta email tātou ofisa. Ia le press secretary. Ia le tamai ta i whaileu tusi al tātou ofisa. Ta watu i asa vemal por kalame le tānu ava. Mali e le eise ava noa. Ia whaavasenga ane lai oe malau whaamsinonga. Ia le mele au te whanatuai nei. O ai le tala pelo i le valea. A le na umana whainei a teito. Wa fiu whaatalitali atu i le sisi e vesota i mai. A le o tolu i le sol vai aso. O tu sila fia lana meu o le tala o whatu. O uma whai malateini. Ioi. Walanga le wa una wala au e sa ue fise matale lunga le tio. O ia le na tau wala au. Ia ma whai mai ia sauranga le manuia. Ia le la na whapemba ia le pulenga le tātu le tio. Sa vea, tu uawa noa la ile toi ina se whaise lua tal whakule lei, a mai. E ia lal mele angai. A le na whai a teito. E mana ia lal tāpena mai, a watu le fasili a noa, a uole o e tai tala mai le awala pēni fine whai tala ma vasili wapena. Ia, le sisi wha tau matatau i la whionga, e tau tala fwoi mele nganga wha alo.
alua o e whai au ngā luenga le nahe te pisi e nei. A whai ua whaatolu na longo atu o e lau press secretary e le lava lale i malongo mai o le nei tu o le vai. Tati e lo whapena. Uto me maula tingi e tui tala noi ni mea whapena. Tui e watui nisi mea. Ai o le so, o le avanoa. Mafuta mai i le fionga. Ia, po le sunga fo i le la uli le mare toa. Fa man malama i nisi vaenga onga o le tampenanga. Ia, ma mea o lo tutupu le nei mai tau, i le anga i atu. Tau e lo tau whafonga ma si le fia lela, ua ma maatua u le vaenga lea. Wana ono tau sauno mai whamai lala le mele, kia le whakalunga ngai le para mi whaka. I le se mele anga, mai le se mea whinga tāle nā mea. Ia le rau o ma maatu, la upito la au le mele, o wha tolu vai aso. O tu i nātu i le avanoa. Wale o to i fu i lama se avanoa. Umai i. Ioi, la tātu ue tāle pesi. Ia, o na fo i mai lea. Ia, sa ili se avanoa. Tātu talanoa i le sunga i a tongisia. Pio Wilson mai nā le tātu whaleta vale. Le Omega Cast. Whawhiwhianga mai le au whai pesa le Golden Ali Ease. Ia, matu e fui wha mai senga. I le maliu wha afose i le tua fine i a Susana. O le alo whasino i a Tangaloa. Ia ma le ainga fui o tātou i mo taa mwhai ala. Wha malulu atu. Ai au le COVID ma le vavao o tātou le whiloa i ai. Ia ma ua le maua i se so tanga. Atu wha mawhanwhanga ma le wha mai senga. Ia utou loto maftia mo tātou ainga. Ono le walau pa ia a le tua i le tua fine i a Susana. Ka pena fu i ona watu ia whamisenga ma whanwhananga i le wtelenga i a tuilangi le ngaoi o peta Elika. Ia whapea fu i a le ainga whawawau. Ia ma wo me masani o Paolo mangafa sili langi ona ole tu ole malo i le sunga ya Elika i Las Vegas fatasi fo i male tu ole malo i le vaiaso la vaitasi o lona alo o se li sa ta pena fuafua mo le misiona ale kalesia Yesu Keriso la i o sangatai ia le la ua la velua i le vala aua le atua. O le tamā malona atali. Tulangi le ngaoi o peta Elika ma le ahinga. Ia, whaia o masui o le polokalame le nei o le tāno awa. Sa vea masiata ma le poulenga ma le tōtele o tātou ahinga. Moli atu i alo whaanga ma le whaamawhanwhananga. Ia, te oe le fionga ia le au pepe la whaele ia ma le fletua ia Sarah Jane au Elika o le tamaitai o Cynthia ia ma sunga ia lilo mai ava Efeso Collins whapea fo ia le tuafine ia Jody ia ma lonali i le fionga i le ngaftasi le fui mono ia whapea fo o Peta Junior ia ma na iana uo ma inga fo i o tātou whamisenga nā moli atu e le vala au pa ia le atu o whaate ia i foi i le whaafonga a le atu nu ui le nei vaenga tātou ainga uma i Las Vegas, Salt Lake City, Utah o le Elika family o le Etero family o lo whaia le lockdown le o lo whai nei o le vaenga sili nā o na whaingata o le toa luo tangata mariliu ai le ai masisi o tātou e mwhainu malanga atu New Zealand, Australia, Samoa e o la vaisi tete umai tono loto i fale o le malo tele o Amerika e le mwhainu atu nisi mai Los Angeles ana i Las Vegas le mwhainu mai nisi mai Salt Lake City, Utah ana i Las Vegas, Nevada, Las Vegas po San Francisco Seattle, Washington, me o lo tumutumu ele to telo tātou tangata ma ainga Samoa matua le mawhai lava.
Ia o whaamisenga na i o tātou a inga ato i whanga poa ma sa fotu la whai, o le motu tele i sa la whai, i a sau, a wala, ia, mori atu, ia, whaamisenga. Ia asi i wawa aile pese a le Golden Alice, mamori atu ai, ia, whaamawhanwhananga i ne so. Tau sali mai manu Manu e ole vaveao I le manongi o fungala Masaili Awasa fai o la umiti Oya se tasiwa avena masuiti Uamitia elela Saua ave mau E balingi loi masa Tau lava ina o te patu Susana oi vanu So manatu mo nga ele nganga te fia vai iyo alofanga File uai o lo uloto Ai talimai ele ai Watumu I fe ai Sausu e le vau maoa Pe mauai se tonu atoa Ai talimai atu maunga Fai usole oma faufaunga Ua miti ia elela Le sau
va ai ni o alofa mo ngai ia le na su fonga bata ngo fio le golden leaves te mana tua i le tele o tau sanga i le tata i le tusitala ia onga mailo le po ala ua makua vevela ku ia le inga ma moe fo le le asko inga nga sa fai lano le pulu fo le ma ko mara wori i nei tongi sia ma le tote ma talo fatu la usuka le pulu le tato fa le tavale le omega cars ma lo sai fu ma via tunsia ya langi ma e va mala wori soi fu ma le usu i da suma por la votiunga fo ia sabia allo ya ma lo fora to tua kinu ja, faafetai le tua o le o mo le avanoa tate filo e fo'i ma mai fo se li poti le tulaga o lo'i ai o lo'o tatala pea outou ae po o loka a o lo'o fa'aogā le telefoni ya saulele lava le saunoaga sabia o le tala lava le o mikakas ia tulaga le ia i matou ia tauna dili mai pai se appointment fatua ia ma pai le se teni po le ina ia avanoa mai ai so tisi o fio so sa ia na pai le appointment e fatu moai le talsanga e inga fo i on le sabalia lava ma pui le o mikakas ia la pata inga mai le malo ia pa pe susponga sa mo ia wai le sabalina o tato ia li mai tau ia malo o lo isla so tonu mera foi le telefoni fua ele tongia foi so ta itu tangata le to ki tia mo no telefoni vidi fua po de le pa o ma le telefoni fua ya pa pai tere la vai la sunga po la que nga voi sabea lo tula mai foi mo lo mato no ya samo ya il manatua te temi o solo mo mai ai ona fatu lima la fionga ya sabea ya tatunu po ila ole fatalo falava le ma fa maro le alo meka kasi te mo lu no samo yo no tulanga falupe ya fa maro so fo mo ya le fa solo lava le tatu samo le fa solo le tatu Tapi tala fa nga me alo fale o meka kas. Pe ai te dia lau talu sanga ia le on tulang nei o lo te fa nga te fale ia o tulanga tanu ia ta to pa mo bole mala au mai pa e fina ngalo sa ili sa mo ai nga sa mo ati na le foi tu tonu o te ro. Ina fale se po ministro am paila ia na o ia se situlanga ia te tau lava na e tal no mai ma mention mai amato ai no mai amato na fa fonga le ni fa salong ona e ko ri faila i le afetara le finga malo le foi mo le tolu afe cashback na te tie foi suta to tinu yo cashback ni tu tongi la ba o te fa pu lungo le tau ta vale ya e tau lava na foi tu foi luma ape na mia seleni lono mai tele ta vale faila fi filinga sa mo si dai foi lungo le penga ta failangi o meka cas ina faile la filinga lono mai ma to mai ele le email address ma telefoni bala au mai ai fa mo le lava il telefoni o iva lua fitu lima balu ta kilua o iva lua fitu lima balu ta kilua ta no sa o me sunga ya le ipule ya mea fa pe sunga ya Alex ai afa pe te fita le normal ka to ngana ya le mo so sani fo ya fo i translate lo ni tanga fa ta va le ni sile pasamo vile male orwa tasi pati tono lima fatasi orwa tasi pati tono lima fatasi tano sa mai atong sia pio wilson ya le matutua tusi ole lo se lau ke ministra man ka lo se lau ke ministra man ka ya te longa police mato fasa longa sabea le next time au te sola ya ampo fa ma fanatu ma fa mai se atu le pa ia le ainga tatu fa no io ma ele manatu lo fitia le fatolu le apung sa on ole bana pa ia le tua se alo fa sinu tonu lava ia te fai no mui le matua le vai mauna io le sunga le lauli ruri te fai no mui ya mi sia foi to telefone nisi mo ti malanga de
ia ai te nani ia le mafai ono tu langa le nei mai tau male fa mai ia so be le fa fong no fa rondo foi la po kalame le announcement mai o coach Samuel te tu fitu mato sulima ia ai lo mana tu se tasi le upcoming coach Samuel le le sunale la uli bui e coachina ia pet po i bayala ia ai ke nana ia o bala au le tua ma lo lo na alwenga en de tulanga foi pa pena ia pa me se tuai de poi lava iso na pitanga le ai na sa pa no to no bayala to no mota to no manyan forton ia pa me se atu de meta mata fa ta uma ia fa mani tele le tua ia lau yo tute sabea ma ti ko yo fai vo to ele ne yaso ia wale le fa te tele lava ia me sili na wo lo atu ia le tu o le malo ia le sunga lauli ale mari toa Rudy to fai ono vui lo fai ia ona yo tatu ainga mauso mawona ina ua tatu o ese mai mo ta ma vai ala ma tu o le tu mo mai nei ola iti ane uso a o fa mau popo ina pe ia le tatu au wa o mota a o vaiala o mangiangi ale na tonsia sa lele la basa nonga sabia ele sa nonga yo ona iso la ia ngai uso ia ele ia le wa nga ia le matoa mau nai mota ia na tu mota ia upcoming le coach se tasi de coach al manu sa mo lu mana ia te ane ia wa ai langi to longa suma auri ia ma lo faftai mo via tele de yaso ia fa pe foi malo longo sa pati la so taiao ta tu felo e pe ia so fu mo man via sabea ia faftai fa so ia yo le na langi o le tawhai ondo ina ua solo ia le tau ma e le olo. Ta lo fai i le sunga le lauli o le tawhai o le tau ufi. Ia o langi umana o le mari toa ave uma i ona ainga mahalo o le mari toa. Baisi atu ai fu i o tātou aiga, i o tātou lava aiga walanga e. E so ngafa so tino so toto. I tonu o le whale tonu o le vaimunga. Ia, awa ia ainga e lua ma le no whatula i le whale vaimunga. Whai mai ia Oliva Tuyoti ki peni tui pele hake whasai. Sa vea, mori atu wha mai senga ma ua misia fori tātou uso ia Elika. Misiona tali ina ua maali liu wha fose mai Amerika i Las Vegas. Mai se atu le tua i ainga o le Etero Families mai a sau. Ia o taimi whainga tae mana tua lava. Ia le uso ia Elika a mese fo i le ngata ula boys ma le ainga i a sau. O mori atu o le whaanga o sae family ia Etero ma le ainga. Ia whapea fo i a le tuilangi o peta le ngahoi family o whangapoa ma safotu la whai. Ia o te mana tua le uso le nei o Elika, ina o tau nuu mai Samoa. Sa ilise MC e te tala ina lana CD fau mua ina ua tau lona lua ea, ina o tau nuu mai New Zealand. Ia o lea la taluai o le whainga wo le leifo ima se tasi o anko le ftalenga le ngahoi o peta. Nā la iona o mō lewa no au te tūai le nāpō e whasoa le Porkalambe. Mō le uso ia Elika. O le mea siri Elika, ia, manuia lau malanga e misi o whingatā. O le tāpenanga sio watali i e malanga le misiona. Ai maliu whaafua sei. Ia, unono winga le malanga alu to o lua lea o lua. Mātou te alolofa atu. O le mea siri sa whaise sao. E tali e tuai lau manao ina ua e taunu mai New Zealand nei te usanga o tona e manao mia le fesosoni. Ia matu ina atu. Ia, ia tele le whainga malanga i le langi. Ala tatu o si tāpea ia pese nei o le e alo lofa mai whai mai tangata mai ese kai mā ngai a ngalewa koe sau uma ese wai ngā ia lelei e peni nā tau tele Golden Alice
Angasala ilo umana o whaana naule te leo aso Si o leo malu o se lupe ua olo tu Delofa ua lasi ina ua tino e tasi O Josi se I e fia mai Loa lofa wha maoni sa e whaona nau iai Te pai le whaata aua e te musu ai A venga I o tau au o tau sanga I la uva ai Vai si ona fonga au tuli pela o laona Momo si ona tino a sili ai le lofa whaatino Le olive taunga ta Le arasi o le panona Le mafutanga mafana Le sindi leo nganga O Josie Se e fia mai Loa lofa wha maoni sa e whaana nau iai Te pai le whaata aua e te musu ai A venga I o tau au o tau sanga I lau hai O mea whaale tonu I taua le mautonu Loi mata o le alofa Malu I lau fofonga Na mona whaali Na tura o le lalonagi O le alavala o tali Pele tasi pea o e hani O tina Se e fia mai Loa lofa wha maoni sa e whaana nau iai Te pai le whaata aua e te musu ai A venga I o tau au o tau sanga I lau vai A venga I o tau au o tau sanga I lau vai Apa au e o le tai tai au se o le le tu ai lunga
sole watu ai mai o le manua ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tua o le awa ai vala lua a e se vali o wane e toi te bai tua mai so ata te I vaile ma vaila au I lo angana pe te kisi o lima lia I valele mai I le matani e le anga sole watu ai mai o le ropati Ia la upele Ia la upele Ia la upele ia e mana tua le awa lai vala lua a e se vali a wane e toi te bai tua Tala tala Apa awe ole tai tai au se yo lele atu ai lunga au Ele anga sole watu ai mai ole manu au Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua ole au Savali no one e toi te bai tua Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua ole awa la e vala lua A e savali a one e toi te bai tua
miti ia ele pala pala. E ole na, ole siufonga matangofia ole sunga ya fesolai maiava Willie Tavita lo nuu na pua ina mai ilela. Ioe. Tile io nei pese matangofia o telo tausanga o bavai. Ia a ole lava e fangu mai ile tau o telo le tatu o tunu ui Samoa. E a le ngata ile ilona lafu le mu. Ia ae o la ua matona tau sengia le mauli o le atunu ui tele o mausi whaafita auli o lo turai mai. Ale melena, e matele popole a iei mamani. Le me tau o le o kou mai ngingi usila, maua le awa doe whaka, wale ka avale fau by the car for you. Talo whabadi balole, se fwobui. Ia, se fwomanuia e lau fionga sa vea le leiva e ngole aso. Ia, matango fia fo yo rewa e se e le fwore tau tuaino se o tato atinu. Ia, mai si wale vanga patalitali so tato atunu e se whalongolongo e la boka la mai astona i uma. Ia, whatalo whare tato atunu o maore ni whasalango e tupu mai e matamali o se o tato atunu. Patalo whafoi e mamalu o le au na pa ia le atu e so se whatawhai tau langa. Talo whalama, talo whasavea. Malo, whaftai le tua o le futo e bau le nei lao. Whetapa ia i peau mangalu le ea. Ia ma whaafonga fo ile tunu se ta whaasoa i ni awala e whaafaingo fio na baua se ta vale. Ale ainga. Ona ole tau le a ngā tele ma tau tua le lei. I o tātou ainga. Awane i ngau le pātua ole asini, ia po ole solo whanua fo i wātu le whaafonga bēne tunu. Ia tau le leile le whikalaika le tau noanga. Ia e peo na sila fia wa lewa le tau tua le tātou wharita avale nei o le kāfo i o i le mamalo le so tātou atunu. Mai le mawhai fo i o na mana o le kika le kāfo i o e te savali ese atu ma le loto a te whailau apalai e au noa ma le aprovo sau tau sanga. O le ala lea e mātou te wha tuina atu waili nei au nanga siri una tau a moa a inga uma o Samoa. Le ngata i le tātou lava tangata, ia a o tangata fo i o le tātou pa uso a Pasifika. Ia o i nei le tolu se lau Great South Road. Manu reua, ma le tātou numero vilifua o valu se lau. Lua fitu, wha iwa o no valu. Ia e te wala au mai iai tātou telefoni. O le tele o le tātou, manu le tātou atu nugu o le asi o mai ranga o le matala le tātou au nanga. Sila i le tele ma le anoa i o tu ai ngata avale i nei. Ina ia whailau whilwhilinga, o le sa unua sa vele tā ua tele o le tā avale. Ma ina ia sa o le lei fo le tā avale e whaongae oi ma le ainga.
tele o tātou atunu e malanga mai whamei wala i kiti ta vale o le lava le space o mātua tamai a o lea e iai i nei ta vale ua whetau le lei lava fwoi ma le tu ainga a inga le o mātua tamai tise i tukau whaafonga so tātou atunu ia apalai lau ta vale lua o pe silipi pe afa apet whainga luenga full time lau lai sene ave ta vale lau tolu masina o lau bank ia wala au mai fesili mo mani ma totu inato fole si au nanga pale tonu lo suafa au wate popole po telefo yo tato customer matangato so tato watunu wa fa mnina tinei mau wale tato finance fole fa aptoa mo ila to fa le tonu tonga tala ia mo fo shava noa e inato sita vale e so ni mo oe mo lo ainga ila to fa fuatu mo to tato au kilani ia au mai numero 4 na a problem ta sanga io no mato ia le la pepa mo tu na tu ta vale ni so truck ia mo mori atu do mota ono o tu langa foi le o le covid ia ma pui pui no tato ma so fu ma lo ina ia ai le ona e fio mai ma si lei foi lungo tato website lo ele telo ta vale fo le o mo ta tu ta vale fo ia wala va o to tu tato watu no pele ma malu tato watu no bna bia ta vale piki apu for Willy o vena fare ainga o SUV ia tele ano no ita vale nei ia len vala au mai o valu se lau lua fitu 5 no valu tolu se lau kwesa road ete mawala au nangan ni ka fu yu ia ai fasta tele lau savea mo le no ka fu yu le va mo aso yu manu ia tele tute ma fai volo to aso ia so fu ia Ja, maar lo fa te tele lo sunga mani ta tu toi felo ai pea, but we are ngal welcome to te lo te toi ya mo lo fa ga solo le ya so ya be se fo il sa parti il est so ta au fa so fu ya lo fa tele at. Na o fa fonga le tu o le tato li poti muri le da mai lunga o le fa le ta vale le o le car for you. Nga lue mai le sunga le pule ia Ricky the man ia mo lo so ya mani. E te mau le telefoni e le se togi o valu se lau lua fitu whaiva o na valu. O valu se lau lua fitu whaiva o na valu. E vala au i e, ona whaileo le appointment. O na whapena leo o na maua le hawa noa te malanga iai. E vaai ia le sunga ia mani. Ia whapena fōi ia le sunga ia Ricky. Ia e si... Fatala fatu malo le swifua. O au kilani o le atu maupea le lapta inga vaenga tolu, au isi vaenga uma New Zealand, o le atu maupea i le lapta inga vaenga lua se ia o, i le toi minute i le po le solulu lua se furu hono au kuso. Sa tatu whaatinoina mōmua e mawhaifoio o na tatu toi whaatinoina whaatasi. O le a whaawawina pea le fisoswani mō pisinisi ma tangata whaingaruenga o lo lato wia tūlanga whainga tā tausialeni ona o le COVID se furuiwa. O le tupe maua ma le wage subsidy ala mano o le ato e whaawawina se ia mai ala lapta inga vaenga tolu. Whamone mole le tātou ainga, tātou te mo mia le muli i whautuanga o lo tuina mai e le soifua maloloina mō tangata lau tele. Fufulu o lima. Ia whamamau maisi i le vae lua mita i whawhatu le whale, ma le tasi le mita i whamamau maisi i te tonu a whale whaingaruenga. Ia whao ngā pia sa ofi popuni e kawai o fōringa pe a whai e teru ese atu ma le whale. Ia whamamau wina o au ngai oinga, mai ma whaiona e whaatinoina i le whao ngā ina New Zealand COVID Tracer app. Ma le vae anga muni, whaamone, whaisau siaki pe a whai, wa e langona i nā aunga o le whamai. Ao to e fo i mai le COVID se furuiwa i te tonu o le tātou community, o ala tātou te whaatinoina e matua sili o na tāua. A tātou a waifatasi e mawhaifoi o na tātou tawhia le pepesi o le whamai. Mō nisi o whamtalanga, whaosotai le covid19.govt.nz. Talo Falawa, o lo uingoa o Dr. Emma Changwai, o au le fō mai whaaleinga po le GP i Mangele. O se taimi tā ua tele le nei, e mo o mia lo tātou whaatinoina lea o vaenga, ina ia pui ai tangata uma. E ui lava ua whaate ia i tātou i le toi fōi mai o le whaamaa i le taimi nei. E tā ua mo i tātou le manatua. Sa whaasawina mai ai tātou mua,
ma e mawhai foi ona toe whaasawina ai tātou i le nei taimi. E mua ona moli atu le whaafetai tele ia i lātou sa whaapea ona tonga whitia i le whaamai, o e sa mai tauina whaailo ilo maunga, ma whaapea ona anga i atu mo le whaatinoina o a lātou siaki. O a au tau ngai o inga, ua mawhai ai ona i loa tūlanga o ngaonga, ma taula i ai le ngaluenga i le whaia lea o siaki lau tele. Ma whaatinoina ngaluenga i se malo si anga i saunga le muai tangata uma. O le vaenga lona lua, o le tūlanga tau siaki mo le nei whaamai o le koveti sfuluiva. E au lava ona siaki oe, pe a whai o maua oe iaunga o le whaamai, e pei o le fiva, ti ngal whaai, tafe le isu, tale pe mawhatua foi. E le ngata i lea, e au foi, ona siaki oe pe a whai sa e feso tai atu, i se sa a fia il whaamai, po so se tasi foi o iaia aunga e pei ona tā ua ilunga. E mawhai ona whai alau siaki mo le koveti sfuluiva, i so se no foanga o loo whaapea ona whaatino ai siaki i no foanga whaitele. Ale ole nā, e mawhai foi ona whaatino ina i so se whale mai, o loo whaapea ona tala i tua atu o taimi whainga luenga, po o lau whaafso tai foi o lau lava fo mai whale ainga, po o lau GP. O nei no whanga uma, e le aise tongi o siaki e whaia mo le whaamai. E tā ua foi lau silafia, e le tulina oe mai lau ngā luenga, pe a whai o e ngase, pe maua oe i le whaamai. Mo tangata lau tele e tā ua le nofo whai tete, ma ia folo i lapata inga, mai le matanga luenga o le soifua maloloina. A e a ngai e se atu malau a inga, e tā ua le whai le lei o sau mask, o mask mai le whale mai, po o mask foi e nofo lava oe masui i le whale. Ia fufulu le lei au a au, ma pupuni lau ngutu pe ai tale, pe tale foi i lau tuli lima. O le atatala pe au nanga mo o mia e au fia ai, whale o loa supermarketi, pampensini, o au nanga tau soifua maloloina, e tusa lava po o atu ulanga e fisui ia i le whaamai. Ia manatua o le fili o le whaamai. O le koveti sfuluiva le whaafita uli, ai o le tangata le tali. E mawhai o na tātou whaasawina whaatasi mai le nei whaamai, sao tātou whaasawina mai ai fo i mua. O le tātou ngā lulue whaatasi, o le awala sili lea tātou te whaatoi laloina ai le nei whaamai. Whaafetai ma ia manuia.
Aloe whaafonga pēr I le tautua mo oe le siu whanga Samoa, le Radio Samoa, su lima I watolu a mo I Aukilani. Ia ma le polo kalabe sa vea maasiata. Ia ma le tano ava e te maua I le sao ina ua afa tonu le tu la e lua. I le taimi o lea ua iai. O le soe pe o na o whaalawi loa tu foi. I le taimi ua sola. O le iai se avanoa. Ia o na maua leo se fsota inga ma le fionga le sunga lauli a le mali atoa a polota I vao le utea Fosi Schmidt. O le sa avea matofi o le tu malo ngā ngai fo maunga numero tolu. A Saudi atu le whainga palota le titi le tu malo. Sa avea fo I maminsta o le kabineta. Sa se ei fo I le nofoa. O le fonga ftelaima o le pule fo I le maota. O le fono usu wao o le malo Samoa. Fai tula fono I le tele o tausanga ua mawai. Ia, ta lono ia o taulangi fia ma fia ia Samoa. Ia, e fio mai ma tala mai ao. I le maota nei o le tāno se pati ava ma tau ao wipo o le tai ao. I lau fionga. Le sunga lauli le maria. Toa malolo sa I fuamu ia. Peia lo iei se fa le tonu la I titi I le vaenga lea on sai mai a se I toe vili le tātou leida lea ia le musika I ona Wow le pongisa Whaapeo na puniti o le la Wow le langi O le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai Baloi mata Fitilo fai solo Wa le taua ilo na loto So e sauia o le vainu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua ia le se vea whaatai o leo ua toi mafuta mai ia mamola so ta inga ia ma le fionga I le lifu I pule o le sa se e le tofi o le tu malo a ngai fumaunga numero tolu a vea fo I ma fionga I minsta o le kapeneta ai mai se o le tilo tausanga se e le na fall na fonga ftalai o le pule fo I o le maota sa whaatautai ai ngā luenga le fono o le fono usu au au o le malo whaitula fono Samoa sunga lauli le mare toa prota I vaule o tea Fosi Schmidt talofa lo fionga balole so fu munria fa time le time fa no mai Ia ilo ngang fa lalo o te fa talo fa tuai lo to fa savea fa tonu voltato por kalame le nei tai ona lingolua ve fonia vano te fa talo fa tuai fa fonga chutato tunu sa mo poto ia mai lava yo nao se yo nei mai se fo I le tapo inga mau tato fa fenga inga taulangi so se fata fai taulanga ia malor tapo at talo malor tu vai le tua wase manui o se tato tunu malor lava le so fo manuia ia te oi pestata malalangi malor langi le mama so fo la vele ol tembi wa fa vanoa se fa fonga fo I le tunu I tulanga lo iai ta penanga o le fasiri mo moale na o a mai lau fionga. I lau malosi, ia whapena fo ina I tāpenanga wa le fasiri alna e tauna whai. Ioi,
o mai lau fionga o lo langondo o lo fidengalo o mai lo tatou nu o mai li tu malo o mai ia le pati fo mai la tou o lo o e sila i sau vainga lau tele fo i le tawa fai ai se langono i le teimile nei. Ia, whaastaisa vea. O le alofo le tua e tu mau pea. Nei mana nasi e o mai fo i le neita e o manuia. O lo ta oto le angatonu me uma. Le a ia se pea wolanga. Ma o lo o so longa le fo i me uma i le ainga. I le ngate i lea ia o le tapo inga fo i le tu malo. O lo o lango le lei ia masanga tonu me uma i le alofa maleanga le o le tua. O lo o tau mai le lei fo i le ingoa ipu. E ala le tato vaenga whaufai. O lo o ta oto fo i le angatonu me uma. I le alofa maleanga le lei fufuanga ma lava sina mwha moemoenga sa fuafua ma tau pule. Ia o lo alofa mai le tue whaatau nuu ia fufuanga uma i lona mata mo fie. O lo le lei me uma sa vea. E mana tu fo i o lo whapenale nai tu o le vai ma le whafonga ngā le tunu. Ia, e whapena, o lo iei lea ngalelei o le tātou tapau sili. Le i fo i e mo ia o lo iei tala whaanodoa i le wala upo ia le atua i nisi o le tātou matunu i au ki lani nei, ni sila, ia, ai, tali tonu lava o le fina ngalo lava i o le atua e whaito tasi, e le aiseisi nā te a ngaia. Tātala noa, o le vai aso na se i mamvai atu nei, na o whaalongo longo ai sa unonga le parimia. I tonu o le maota, na ia tā uai, wa falling mai ai e le aise a ia tele a le fonga fitalai na ua sau no le li te tai fe mai o ia o le tai ma le pule o le maota. Sau tau mafufaufa pea i le whaatula ngana o le saufa inga i tonu o le maota. Whana o e ua loa. Tau sanga o e se ai i le tofi o le fonga fitalai o le maota whano. O le ale whaatatianga i ma le tūlanga tūto tasi tū ma oti o le fionga reri i fonga fitalai. Ia whaftaisa vea. O se mta upu lea wala ngā pe na langalanga i fo i fina ngalo le fono i le vai asu taluai. O se mta upu fau. Mai i le se mta upu sa tato masania i le whaarupenga lea na whasiringia e le sui o sa lenga. Lo whaia olo. Ona e taru mai tuto o tasi o le tato watunu. O lo ta oto i le ngatonu o tū la fono tū mau. O lo lima te ina ai le maota fono malana pulenga. Ia e whapena o na mai o i o aifo. Taulu manga o le whasino manga. Ai meisi le tau a veina o tiute ale pule e va aia le maota fono le tunu. Mai lalo tu la fono tu mau se lau i vasfu. O lo matua manino aina. E tasi lava le pule siri siri. E whaao, ma wha mamalu. Iai le pa ia le pale mene o le fono uso Samoa. O na o le fonga fetalai. Pe ta ia fau le mta o pule le tula e me o le tasi iwa sfulu ono. Le amatanga no fo ingal nei. Le whatoa a matai loa o na malanga i mai le mele. O iai le me ta o le pule o le mota. Io tai o le mota. O na le sa matai loa na whai wha rupenga le e pe wha fōringa wa pēna tai o le mota ma le pule o le mota. Ia o lau mori mau sa vea ma le whafonga ngal tātua tunu. Ia o i la o manatu ai o le o ngā tusa e whaatatianga o tula fonto mau. Ma le whaavai o le malo Samoa. Ia ma whainga ia wa aria di mai. Ona o le tula fono tu mau iwa sulu. O lo matua mai o i nā le whaafoefoeina. O le maota fono i ona tūlanga uma. Mai lava i ana me tō tino, o ele, o whanua, o fale, o tōtonga o fale, whaamaumaunga, o le vaia o le awhenga luenga, o le vaia o suius fono uma le pāle mene, o komiti wha pāle mene, ma tangata uma pūlea, ma whainga luenga i lalo le maota fono le tunu. E tasi lava le pūle vaia. Ia o nā o le whafonga whetalai.
Ia, a lela ua malanga I mai nei le mata o fau le nei. E whaapea le tai o le mota. Ia, e sa o le wai tonu le upu le na. Na e olona sa uinga ina I lalo o le tula fono tu maule iai ma le sa uinga ina I lalo le sa vai. E sa uinga ina o ia o le tai o le vaenga whai. O lo o tai ia le malo le teimi lea. A sila nei sa vea ia so ia pe au wha pea le fionga le ripa le mia I le mota. O le tai o le malo. E lei o te lei whaingoina le swafa lea o le tai o le mota. O na o ila la le o ngā tusai le tai o le mota ia ma le pule o le mota. O le pule au le mota fono o le fonga whitalai. Ia le lau tu atu nei ma le upule tai ia o nala o fete na I loa. E peo na si le fia sabea I tusai fo I o tula fono o umana fata atia I le tafa tolu o whainga malo. Ia na o umana wha manino. O le fionga I le wha msino sili ma le ufisa o wha msinonga. Le stene ali I matama I tai le wha msinonga maulunga ma le wha msinonga whanuma swafa. O le tai o le malo o nga whatonu I le fono whatonu I le tanga luenga le whatonu po le executive ia e tai le palemia ma le na au wa asulua kabineta ai a tu mailo la I le mauta fono le tunu ia tasi ale pule au o na le fong fetelai ma le to lima sfulu o sui a wai o le palemini e a fi ai ma le palemia ma le kabineta a maila tono le mauta fono e le te tau o na tu e ta ua se tangata whaapea se tai o le mauta e siri atu lona whaalupena. Nei lo le tai o le mauta ma le pule o le mauta. O le fionga le fong whitalai. Watu le sa wanga la sunga la uli. Nau whaalongo le lea tua wa whina umai ia olo le mata upulea. O le tai o le vaenga whaapu whai o le HRPP lava ia e te taula na ngata lava I o le whaafare o le alanga o le lau a mai nei le whaalupenga le tonu o le mauta. O wawai atu, wa pei wale loa le fonga fitalai, tali le melea. Pe watali e yina fo le fonga fitalai, let's accept it. O le ale to ai ngā whainga le whai. Awa le lau tala noa atu le mona separation of powers, ma malosi anga e tāwa vai e le tafa tolu le whaatau angai. E pei e fōlinga mai wa fesopo a I la auli, o le asautanga I malau sisila le melea. Ia, o le tū lea masalo e le tasi fo istatara noanga sa popo e tele ai. I le tū la le nei o le alava watania. O le mele nei o le tasi o le vaenga whao whai wa vai le tunu. Ia tasi le system o lo whai ai. Ia ai tau avel tangata e tō tasi. Ia nāwa e le tue nā maselaina. O le fionga le fonga whetalai o iei nei. Ia o lo lalo fo ele va inga le van fa fai le HRPP. Ia o le fionga le lipan mi o tai ina le van fa fai. Ia le la o solo mai le mel nei sa popole le mel nei o le one party state. O wow I la sa manatu ai. E te tau lava o na tu mau le mamalu integrity. O tu ma vai e tolu tu mau le integrity o le executive to maul integrity of parliament, to maul integrity for the judiciary malvam sinonga. Ia lela mai tau atu nei. Ia, o peise mea sumali, ele mea leo le apa mai lava o le executive te tonu, po le whatonu o mai lava tau ave. Ia, o la tau whai o tau ave le mata. E peo tūlanga ia sa manatu ai, le mea lava lal nei sa popole ai, o le mea lal nei o le pule tōtasi. Ia wa lela watangia nei. Ia, wa vea lava tu la I o le fionga le vipa le mia. Ai mai se lon tu la I tau avel tai o le whainga malo. Tu la I tau tai le vaenga o le executive. Ia ma lela o whaalupe nei o le tai o le mot. Ia te manatu sa vea. E atangia I ua fesopo a I pule. Ua matua fe lava sa I le pule ao ma le pule po. Sopo fo I le tai le ele. Ele manuia. Ma men nei tasi nei tu la fono e tautu e tu nai. Mai lalo le vava inga ina i te tauna manino. Nei mea ane wa le mautonu wala ia. Ian tato o lola le mea le wha komenisi. O al mene le utato a matan tato la atu iai.
o le mea lava nei o te pese atu ai pea ma pese ai foi ia le tofai a olo ma le tofai a le atinu o le mea lava nei o le ave uma o le pule i se tangata e totas. It's very dangerous president se la e manino le leile na vaenga ma o le umbi foi e nofo ma se ai i se pule fa pea e faulinga mai ai o le awhai e lava na o lana pule e na te le toe mana ia ni fautuanga e toe avatu awai lo tala tanunga lala whatu le lauli i re whalongo sa mo e se palemia po o e ta tau o na whalongo le tiktai o le malo e whina ngalo male to whale atunu o le alau fu el mele ia sa vele e se la tala na whai atu ana nasi ma la tala le teimin nei le ana tātala noa fo i tūlanga o le mene o le whaatūlanga ina o le teimi o whaatūlanga le tai o le malo. Mali. A wa mela ni ari mai. Ia wa avea le umi o le tai inga ma mea. O le toia mana i aifina ngalo tangata. Wa alu lava, wa alu whasi wa upule. Wa alu pe lava o le mea e mai fai. Wa fina ngalo lava e sao uma mea o lo fai mai ai. Wa le toia mana ia i uleo tangata. Rete mana ia fo ila ia te tau tangata. O lo tu fa fe ngai la val te min nei e wa si sila i tu la fono. Ia le wa vai nei tu la fono ia te e le lunga. Ile telo i tu malo. Ele o tasila no. Au mai lava se fina ngalo lo songa la ole pe au te amana ia la usilia tu lea. O leva na e ia i te ton. O le fo ia langa fina ngalo tangata. Matau ai maa mai. O le a tonu ale teimi na e langona i lea o iai le suinga ma mea ia wa ngai i le HIPP na mafua i loa na langa soufina ngalo e le ai ele o le tu ai ngā awalale o te fia savali i malangolango le mea lea. Ia, sa vea pe ono ufai atu fo isi ta whaatal nanga mo no fo inga le ni. O le no fo inga le na mali ia i mai ai mea i o tupu. Wa pe no fo ingale sa iai ia na si fie foi sa vea. Ia. Na iai le tulanga no tu oi ma te pule lea. Ioi, no u fa mala mai nei le lipa le mia ina wanga i mai o le atala i la lol fal fono tua. Ia. Ia ai o vai tu ele fe tawi me ia o fai. O wanga i foi fai si fai unga i lungo le soso ni atu i le tapuni puninga o fale a onga ia na matua le anga ma le tala fianga. Ia pe wa mata na saure pure lea. No ulo lava la temia o fongo fetalai. No mana tuai talo fai. Wa esela mele wa mata na sau. Ona wa avea le ma losi o le vaenga fa o fai. Wa faali mai lo winga nei. Wa sau lava le mele wa fua o le tunu. E iai la u por kalamina fai o la fau sau noa pa ulsunga lauli. Ina ua o i loa o lewa mail fasisi langa le atala i lalo le fale fondo tuwai i mulinu ui tia fau. O lau polkalame na fai pa ua fia ni tau sanga talwai. Na o te talo tuwai a o seisi o le mauta fondo ma sui o le mauta. Na te tau fia le ngaluenga le aisea. Sa au manu i le tala fasalo pito le na mauta. E o fo i lava i ona pou mo na mo pou o tala o mea o mo lo o i tono le anu fale na o lo o no nofo i pea ma mata nganga ma taptapu i ia nganga o tātou mātua na sa ili malo ua fai langi le fōlaunga e au ngā fo i mo le tupulanga lalo vawa le whao e sila e ia ima mana tua ai lea mea o tala whaasolo pito Lono winga lala auri o i tonu wan amata mai ile lua vesinga mal palmia no wa e musu e usustai e tala ila le fale. O le tulanga tonu le nasa vea. O inana o wa ai ai wa mata na sui le whainga malo. Wa mata na avea le to ateli. Wa ina le whainga malo na tosu limba. Wa si ita ile no mela o sui ma malu al pale mene male tunu. Wa ngai mai lango le vain whai. O inala na ova ai ai loa, wale te tau i le mea sa mafuai, ona iai le tō whāma le whautau tanga matua. Mai tū malo umano mai a mata le vang whaufai.
Awa mata lola na faile me le o fasi o puli. Wa mata na le to popoli. O tulanga foi le o ai fa upunga matala o le to popoli o la le upu la fo fa pena. O ina na mata ina o tiro le tulanga fa etete. E te tau na fu ina ia ta fia pea. Le ta fa tolu le nei mana pule ama. Ma nasa si le isa bea. Sa le aia se langona e ma le va ailanga a le fa ti no le pule le fonso talai ia talo faile tunu o le anga i lo e sau la me le o le matua pule saua ma le pule fa kominisi ai le taimi le na umaila ia no foi o ia lava tulanga o tau nga wi fo le me le o le nganga o le fai mai fai ma fai o tau ma langona le upule o le tu alalo ma fai atu fa tali se to tiro le o tusa mala o tu la fono tato fai ale la to sot ia ma le mero to se usila tu la fono ele o nga tusa ma le fa vai ele o nga tusa ma le tu ma le nga le tato te feola ai o fa tu le mai o le no fo ingal ni o le ai se vai nga fa fai e to nga ia le mano o le tu la nga tonu le na o mai tawinai oka ia wa esela le moi mitinga na ngai on fa tour party ia lela o sauro le mele ke tonu o le mea lava e mai le ai se swala kulena le ai se to fa filiuli wa a o saua o le mea lava o fai mai ai fai sa o mata male alofa i le fatala doi no le tofa ia tu ula a kiliri o le sa fina o mele pare mi le fainga paloto le lua fe male ono na o te ai i le mata upu lea na o i lava na tuli ese mfatula ese lea a inga malo lato fanua mo lato e ele i sale apanga o i le whamsinonga malo a le foi lau o te mai nei o whalongo atu whame o tasi le tu malo le pule ngā li me foi pule e le ai seisia ngai o le fiongo le li parmia a le lua sui ia e fori mai e tau wa i le mele la asu taltununga o fea la ia te tau o lea o le a whataua nei tu la fono pili fou ia lo whatatia nei le mauta ma lo te al teimini a fele ia tau e suru i le stangata ia whamasino le tunu u sa bea o i tonua le mea fo i lea e to atu ngā ilo langona a wā o le manu lau tia le vang whao whai e pui ia tau tangata HRPP o lana manu lauti o le a ia ta tau a tangata umma o Samoa. Ia a lela o toso mai nei tu la fono i e togo whape mai. Whata ua le pule mamalu ali in whai pule ma le communal rights. O e manatua sa vea o le amatanga o le vaenga whai nei le HRPP pa tato wo i le tala whasoro pitu. O lato umma ua le aini lato a ia ta tau i le nawa i tau i le whainga malo sa tau a vea tunu. O la tauna la matai. Ua le aise a ia ta tau al pisa a ia sa moa ato. Na mafu ai o na arku sol te tele le ntuku. Ia, mali. Ioe, o le fionga ia la bea lio. Na tuli whatata al komisino leo leo. Tuli au noa ma se mafu a anga ta tau. Ele whainga malo na vai tau. O le fionga ia mata tu mua mai moana. Malona li ia Bremulen. Yes, hata yulu le, e soi fo maloloina. Tuli whatata, ele aise a fianga. E aise mafu anga tatau. O ina, na amata na fotua, e manisio tamadu gole tu. Ua le aiso lato wa ia tatau. E fina wina ile mta upura le nei. O i sabea, na amata io na fotua i mai le vaenga le nei. E pui a ia tau tangata. Ia lela umai tau nei le ta upule le fotamari i. Ne ialo le tunu i atula, i talo fai. O lea uai umai le tolu tau mo whainga palota e le sao. A le neila ua mamoli mai, e wha au ngā le pule mamalu ali in whai pule. E tau fia. E tau mi ai, le fina ngalo o lea iata tau. Ia wha whiwhena whaine i mesa bea. Wa siri fia fo i e le tasi se aingo se tangata. Wa u fo i e whai au montanga ma me le pā. Ioe, ia se silsila. Ioe, ile apiu singa o le malo si anga.
whaonga ai le upu lea ua tasi le to malo. Mai tau tala mal whaaloalo savea, tu lo le ngangana. Po lea lava le me ua tasi i ai le fina ngalo le to malo. Ia o i le whaonga ai lo le whautau tangata tau. I lea ia te tau o le tangata e to tasi. Ona fia maua se fisosoni. Talo fai. O lea whaatu la i mai ei nei le to wha lea ia tu la, liri, i lona whaanau nau ta inga pea. Fia whai sona sao. Lo le tua lalo na lau whai. O mo fo isa u iai tua ile ainga ile so le aso malo lo le sa tama. Yo o te tau nu atu. La fo e fono lo ainga sa politiu. Mo lo ainga sa tupua. Ia na whai mai fo le la tau le na tu ngalunga. O la tua lalo whai le ane tonu. A whai e sala uta tonu tai. Wa lava aso ia no ufautua tu fo ia au tau le melea. Ono lo wava tele le tai o le malo. Le wo to va ai mai po ngam fainta ia o fenga ma. Failo to final. O la ia lo to ai ata tau atoa I lalo tu la fono. O ai fia le tofi. Faila ia tau al tamata. Maria. E ia le laina sabea. E ia le laina o ngā te tonu e tosi ia ia te tau le lu. Maria. Ma le laina o ngā te tonu e tosi ia te tau al tangata. O lo aloa ia mamanino I lalo le whaavai o le malo Samoa. Maria. Ia, lena, Samoa. Whaamasino mai oi tu langa o lo ili tata iai. O leo te whapenei lau songa lauri. O mea ia, patino lawe il pale mia ia, ma mea tu tupu I lona loto I whale. Lea la wa ave a ia I lava si o mai le taimile nei wa lave vea mwhalawa I tele atuai, I le to o tele o le atu nuu. Ai le o se mea te tau na whai. Ioi, o mea lava nā. Ma le wa awhia ai le lau tele o le hai ia te tau o le tangata. O le mea le no whatu nei no whai tau le tusi le to ina. Na poe wham le pāna. Uma le chapter mua mona, uma e whai malo toi whai tau ina. Na ia le taimina o tau no watu ia le pāne mia Samoa. Ia tule e pano uma no wha, no whau. Sa le tala sa lafo le tama ainga sa le fifi ai. E o mai lavala le taimile nei ua mātutua mawa. O la pena lava na ili tata I ai ma pei a vea o se tila moli fo le e tuia I lona no foi vātu le whafonga bela tunu. A lea lau o whai atu nei. La auli, le artato e fo I le taimi o na e alofa ai lo lua vano nofo ai maise o le taimi o na onga o le mata upu ia whaumuina o tupe mo mea uma whapena o li poti sa au mai e te tau na table la le mea sai whaia. Ia, whaftaisa bea. O lea whaua e sauno mai ni tau putonu nei sa o tu lai ai whaafonga whetalai. Ina ia whaatino le pule whaafonga whetalai e pui ai le mamalu le mota. Montulanga uma le whawhenga I ai. E leo tēnā tia li poti fo nei sa vea langa lewa I lunga fo I o whaiunga le pālemene. O li poti ne o pule masutu siri me lua sulua sutasi. O li poti le nei o lo atangi ai le tele o mea no I sa wha le tonu le malo. Ai afi ai nisi o mtanga alwenga le malo. Ia malefo I sa avea ma minista o tupe I le nā vaitau. Ia ma sa whatula I ai se vevesi ngai resta mai vevesi na vevesi. E whai oi tu tonu o le vang whao whai. Ia o tu tonu o le palemene. O tu tonu o le vang whao whai. Na matua I tu lai e lava le toa tolus fursui le vang whao whai. E saini le tusi e ave le palemia. Whai sau kufuanga. I le menesta tupe wa tele le mele ufa le tonu li poti lea. Wa tele ma noa I le fia miliona le tunu. O lea masoe ma lei lopo o fe o whaalu I ai ini winga wha le ta tau ma ni winga wha tau tala ioe sa alu mai peta o lo tu lai mai pea le palemia e puni e whaalua whaatolu o na whai fetusia inga a mamato umanei o au les tangata sa o iai tusi ona o le nau o le li poti a le pole masutu sili. O se tasi lea o whaalau o le palemene.
E tu ina mai lana li poti i le parliament. O lo o atangi ai le tele o mea pi o na fai. Ma mea le sa o na fai. E a fia tele ai le minista o tupe na vai taimi. Ia, peta ian, ele ai lava. Wanga i lava e fiu lava le vaenga wha fai tu tonu e lue atu. E wha atolu na whai a mātou pālota e ave e se minista o tupe na vai taimi. Ele ia. E tu lai lava le fionga li pāna mi e whai puni puni. Yo e. Ia, ele ingata ila ina lem tā upu. Wa o mai lo lem tā upu le vai tele i parliament. Ia, sa moa na sa auto loa le fontanga na o iai. O fontanga lea tavea. Wa tangia i atau. Wa le ngata ina le toi whatuatua ina le sa avea ma minista o tupi. A wa nga i loa le whatuatua ina i le taitai al malo. Wa ule sa o fonga fetalai sa vea. Mari. Sa o tu le o ngā tu tonu e vai lua ai le awala e tausi el file mu. A le pōle le fontanga le na tau le lua le vavea o le mātou fontanga. Ono le soala o pule ina o le fina ngalo le usau le mota. Whaatu le lafo. E whaate al minsta tupe. I te tonu le pāle mene. Ono mea utu lei mai. O le li poti al pule msutu sili. Ua matua moli mawinai. Le se seo hao ngā ino o tupe le tunu. Ma le so ona whaalu i awala le tāle whengai ma le fuafua le lei. Whaitau miliona tupe. Na mailo leo lipoti, wakalia ele parliament. Ma whaai unga whono ai, e apele lipoti lea, I limo le parliament mal kapeneta. E whaini su enga maututu, pe o te tau ona whaini morianga, whaale soli tu la whono. Ili tau pune. Sa vea ele se mea na whaia. E o mai le so. O le lava e whaatata al tau puna I tulanga lea lo ia. Ma le tāle whengai. Ai tū mau pēa o nā uu le tofi o le tū malo. Iyo e. O le tūlanga nā. Peita isa vea. O le fiafi lea o mātou tālau pule loa. Ona wanga I mai sui ma malu umo le pāle mene I atia o le whonga whetalai. Wha mole mole. Tāuli, so lau pule na tāu pulea. I lo uto whinga wha whonga whetalai. I le ma whaino uto e alo e pui pui se tangata. Iyo. I le ma whaino uto e alo e pui pui se vaenga wha o whai. Wa te tauna whai lea mi o tonu. Leanga le whai o mori maua o le li poti le pulem su te sili. O ova le lea mi o tonu. Ia o lea lana tūla I e lo lea fiafi lea. Ia mwha alua lo mo fono. Na paula o mai tau de tūlanga lea. O lo te talo I lea tua. Lea tua e. Ia e fo I mai se mata upu o sili o na whaafi le mua I le ungol mata upu le nei. Malina. Ia e. Ia wa siri fia sa bea e te sau whai lo lunu fo. E te le whaatari e whaapea tu le moto. Tu mai se avano so mafau fau po le whai unga la whai. E tasi ale tangata e te tau la I ai. Lo whaatu tuanga, lo te talo I le atua. E mai se fsosoan. O le pōlea. O te iwa tūlai mai le fionga I le sa avea. Ma minista o tupere na vai tau. Ma tau sanga ina le moto. Wha mole mole. Fia whai sana saunoanga wha minista. O au lape o saunanga wha minista sabea. Ia. E whai lor saunanga wha minista. E le ma whai ona toe soa lau pule peta o tala seisi. E tu tala loa. Ma e tu e eise taimi ona whato a whai le eise fina ngalo le moto. A lewa uloa le fina ngalo le moto. E whai se whai unga I le pō lava lea. Ia. I le lesa avea minista. Pei I o wa ai le tangata o tau salaina. Ma o tilo I taulu manga ua. O tua I ai. E mana o mia so na tali mai I le parliament. Po le ale sa onga mea ia. O le taimi mua la lea la avatu ai le avanoa I lumo le parliament. Tali mai ai. Tali mai ai. Io, e le fai ngofia lea po. O na lewa moli mau le parliament o le tunu. Auli, aua e te avea le avanoa. Langa I le mwhaina matu tali atu. Ia. E le mawhai o na matu soa lau pule na ta o pule nei. Ona o lea ua matu. Le mau se avanoa le saunanga wha minsta. Peita I savea. O le lofa o le tuana o mai ele musmusunga I atea. O te ave le avanoa I le sa minsta tupi. E whaila na saunanga wha minsta. A o le pō lava lea. O te ave le avanoa le mota. E soa lau pule aila na tautalanga le la whai. Ina ia ave le avanoa e tali el tangata o tau salaina.
ave le vano e so ala pule i pa men nel tau ma mena sa fai ia walu sa noanga ale sa ave ma minister na vai te walu lava masalo pe se furu minute por sulima minute taruna ai ulangona lo le leo upo matala o ulo o i ole a pule ai ia fionga i le lisa ave minister ilona loto ole a fama vai ia na tinga lava la le sa i mai o le mota ia cha o fai atu mari li le mota o le wa avele avanoa se isau no mai le watua ia ma tausalaina a le fa ua avatua le avanoa ia te o tau e uma o no tau sau no mai lea ia o le ngangana na no o ia ilim ta upu so vea na tu lava se isa usi sau noanga le sa ave minister o la ofisini la la ori mo la faul belea la le mena le fatu o se lafo ile taimi mo ina o ufiufi pe le pale mia le belea ai le imo e se tonu fatu se lafo bole no confidence vote ile e se to e fatu to ina o e lo te ia le pal le maloma ma tofinga ia maulunga e mese la vole public purse o tupe le tenu ia sabea o le vaenga lona lua le na leo te tau fai tala a leo te tau fai tala tulanga ina uha i ule saunonga a le sa vema minister mali ia ufa i ufa ma vai alo ia ufa ma vai alo ia malona tofi minister e au mai e lona langona ua fa muta ilona taimi ai fai le fina ngalo le mota i le aso ia o ina na o mlangona ile nganga o le tali le o le tau awa o le lafo le la fa atu nei ele mot ile fiafi le o le lafo le mele u fa ile lotto o le fionga le minister o le lafo na fa atu pe ta isabel sa iai malesi me sa muli mai ai tu o le fiafi la vale a fa ye mai o na fa atu le lafo ile minister o le fa atu lo le lafo ina ia fai le no ile parlementi watu tu fa atasi uma sui a wai o le vanga fa fai le JPP ma le tuangai o le afia fila vale e fai e ma le ungol te ta il mano io sabea o le fa to tala tu me nei fafo o me sa uno fo ma ile lofa ma le puipuinga sa fai mo te ta il mano io a wo manatu ele to ye se stemilanga le te vai atu lava ko le nei lava la ta savali le tfainga palo to le sa maya yo ai wo manatu e tau no fa manatu me ia nei ngalo le lofa sa fai talo yo o le upu le sa o fai le mota lango papale le mota tu mai o le ia ta ufa o tanga fai e me ia yo na o le talia le fina ngalo le mota le pole le mafu angol me sa tau fai ona wo over ai ia awane ia vea le selefutia mal te telo tafenga e selefutia vai singano le taita il malo e tashi lava le aunga sa nga i ai lo tangata ia ona ole anga i le sa ve minstatu ia alo te ele urunga inisi o lo lato le fifo i le taita il malo yoe o le fia filea sa vea no o tu mauaia u lo tautinonga ina ia tausi file mu afa pe le wa ngai le fai unga ua pule le sionga le minister tu pelo na finanga ia wala vai I mo le nei time ai wo le fa tanga ina le mesa na ye inisio sui ia o le bang fa pai ia ma toi foi mal vanga e pui e ngai le malo I fa tau wina o lo no winga o le po la vale lo ai le ti endo le ti fanga tu lepa ia o le upusa o le na savea ia le dala o le upusa o na na o siona ea mai ai lunga fai mai ata la uli o oe le pule yoe o oe le pule o le mene ana o fa tanga ina savea le lafo e fai ia o tau unga na fai ngā malo o le pole ai wo manatu ia fai mi ai ma ia to tupu se mo fau le mene ari yoe
ia tasi al mena faatino iai lau finau lango isa na ia lau finau temi lea o lo finau pe fai se fai unga i se ministra wana le faia le ani tonu i te tonu o tupel ma lo ma mea ia e muri ane e se fo ila le si fa lau le no so mai tua inisio la te le o fia fia tai tai il malo ia no manatu le awana ia vea uma fa o sala ono le va fa fenga ia yo tausinga o a o le tai tai o le parlemene ma le tai tai o le malo ia a le o va ine ia talo fai alo ia na vai te si le mai mele tu pu le ma va fa fenga ia ma le tai tai o le malo lauli fa malo fa tai o le fa tai le tunu o le fa fonga mai molo to silfia o la malo fa pitoa fa lo ngia dai de yaso o suga lauli al baritoa a le wotea plota vao Fossi Schmidt o le vaso de se ma vai today lauli na e li wai ma le fast ia politato vai nga fa fai fo le nei fa tutua o ile tuo samo o tasi matoe fa mausali se tasi o vaenga o nga o tu la fono ia ma tiute tau ave o le malo e anga i tamaiti pua ngatia o ua le mana o mea o tia i tamaiti ma peo na iai lau tau whia ngainga na osi nei ma le victim support la auri mwhaida sao noa le vaenga leo sa vea o le manu lau tia le tato vaenga o le whatutua i le tua sa mo tasi o le manu lau tia ma le fatu atoa o le tato vang fa fai o lo ainga o tangata nu o lo watunu o lo wanga nu ma lo fa keusiano o le tato mtafa yu tau avelea mari mai o ile surfa ingo e pupunga tia savea o le ata lea e tato te lo ai le Samoa lea o tato yai vai temine o le almele o tato yai vai temine savea o fana nau wale tunu umatia i lapisi. O fana nau wale tunu umafano. Wa o le tūlanga o sawaina mafasiotia tina e o lato wali. Wa o le tūlanga ua toe o so fai i le tūlanga fati Apollo e ta maa lato whanau. Wa o le tūlanga onga tu lousa moa o le ona fasioti le tina toe ave toe sisi. O le tūlanga o le tūlou, o le tui o le mata o le tina neifse popo. Ma tūlanga sili o na mata ngā, ele i masani ai lo tātou o langa wha Samoa. Ele mai tau la le vanga wha o whai, o le mea e ta tau na fo mo mua. O le i oi mata o le ainga. Ainga la. E se lau mon tupu ta maiti lau tā ili no fuanga le sa mato i sa bea. Se lau mon tupu ta maiti ua tu la fua ina e ona ainga. Ua le aise ngā luenga le ta mama le tina e toe malu le ta mtiti le ilona si usio manga. Ua iai le tūlanga matu taunu watu, o lo i e wha maunga. E se furu whātau sanga o si alu au toto. Awa whanau, ua mawala na pepe. Lai avatu nei i tāle no fo. A ona na fina umai ele matou vasi singa no to elu ai ta. E tau fa mautu nai mea. No manatu o i e fatu ai se finga fa vai fo. Mole party. Aula tu. Ai tau no mai fo ile si alu toto. Se furu lua tau sanga mai sala fai. E a mai malana pepe fatu a lua vai aso. Savea e esele mona. E matua ese le langona. E peo I na fotua I ele matou langona. O le tatou vaenga whao whai. O le tatou o tonu I le mata, o le mai tulou. O le atilo lea. Tulou. O a inga ua matua malepele o popo I tonu o le tatou atunu. Ua matua pala tulou leo langa whale nganga. Ioi, ua matua masofa le vafa whenga iai. O mātua mawhana. O leo tātou vai, o lalme le tūlai mai. A tūlai mai ua puni ele ainga. Puni ele ta māpo le tina. A tūlai mai ua puni ele nu. A tūlai mai ua puni ele kālesia.
Ai whaatalinga tūri le malo. E pea ngai e laulau mai mea le lei fale o ati nae o me fai talo fai. E le fua i nā le lei o se atunu. I lo ulea te le tununga malvang wha o fai nei. E fua i mea o tatou vaia mai le i o i mata. O le alme le utupu. Ai o tatou vai fasio tangata te mine. A fasio ti wale to tasi, to lua. Te teine tasi. O whapena le musa e sai o le whawhitau. Lea e ta tau o nga ngai sa o le malo. E tau na fo ia. E pe o le nganga moni le na manatu ai. Ia e ngai sa o lava. E o i o lou ainga. A mautu ainga o mautu le nuu. A mautu le nuu o mautu le tunu. A mautu le tunu. O mautu le kalisia ma le malo. Malo whaftai lauli. O te whasilingia rau whionga. Ile mata upu leo ta oto nei te tonu o le whamsinonga. O whina wina ai, le leanga vaa o nisi o sui fau e tau vaa ona o lea o ave ese le whamsinonga ma le malo ma le tulafono le e teu ungo whainga palota. Le criteria e le toi ao ngā ama whao ngā ina le monotanga wha le lotu. O whea la asuru i eitangata nei. Ia, e peonana si le fia sabea sa outu la i wha leo le te te. Le te te ale au whai ngā luenga i tai o le kālesia. Ulo saini ai le tai ao le kālesia lo tupope. O la u le ta ua o le awa tuapa. O le saini ai le wha ao whai lau tusi ao le wha kasa. Apena fo iona saini ai le whai lau tusi ao le lotu metutisi. E lato ke amana ia ai le mele nei o le tautua lotu. Malau monu tanga wha le lotu. E ave ai oe o se sui tau wā o le whainga pālota. Ia o se tūlanga fo ile oso ai le whano no tele. Langa e alo te whaipule. E tele na o me wha le nu o te latu whai. Ale ielo. E te tautua lotu e te tautua le nu. Ia leo mai tau i fonei. Ia e pei wale amana ia. Lau tautua ma lau montanga whale lotu. E vei oe masui tau wā. Ma o le fo eta oto. Wa lol tu la fono le nei. Sa vea e les tu la fono pengo pie. Dana tu la fono nei nen ave ese ia o malvang whai. Tele au lape. Tele whale tonu. Tele ai inga na whau lava ina ia mausali ai sui o le chapipi. Ai wha sa ai ia nisio sui ma tamali o le tunu. O lo fita vai la lo fai ngā palota. Tasi nei tu la fono e tele o nau lape. Ia le lava o mato o e whaatino fai ngā palota a fai nei. O leo mai sa vai. Ia whaatino le nei mea e reto e mawhai alom whanau o le tu malo. O na toi palota atu o whaano nofo i nei. Ona o tau mawhai e testi whai nofo o fau ia o whai mo sa vai. O whai mo apia. Ave ese le tofio sale aula o le fina ua tu nei. Ia o fea le pāleni o nei mea. Ai peo le nganga le nasa vea. Ua matua tu lai mai ai le tala fea mai. Ia ma le fetaui. O sa pālengi ina. O sa la fai mo pol. Au te matua i o wofo lava lauli. Au wa le te whafonga mai. Ua whaatolu na loma ma talanuanga. Ana Paolo le tali a mai le press secretary. Mali o le avanoa. Ai umana whatalanoa le pōla solua. Whaifo i a teito. Ai. Kele i mousa kei mea so kai me i nā tangata awa o leo te whai atu. O le tele o nei mea tā ua e tauna siringi ai leri te tai. O leo au mai ala mi o tonu o mene. Awa o le fasili atu lai mai. A whai o le chapipi. E pui pui ia i a te tau. Nā o mea whawhainga tā mea atu lai mai nei. Le whaia se komisi su e o le mali liu o tabaiti valus fulu mon tupu i le rea tunu o le teimi o le misela. Ta oto i le tolus fulu ma le 2 miliona e le aise compensation mo nā tamaiti ma nā mātua i le teimi lea. O lea ua whai a latu a tufa ngā tupe ono a whelesi tufa ngā tupe mō sui fai pule o le chapipi valu a whese. O whea la tua i ai i le atu nuu
ma mea I o lo tutupu mai a o leo amata na malanga langa I lunga me nei o tupe o le misela me langa leo te fatu nei la auli malia lo finangalo e iai ale taimina o mata o lo iai le clip le na leo na fatala noa mai iai e nisi mai a Peritania ma le UK ai fe mai sa noanga le palmia o se mai kapanga se whakalongok se kopel mere koe mua mingiska ko mea se kele mai fafu o le ale winga o le sa noanga pe e wha tama wha ata la fonga ai pe o se so ngā tupe le ana whai nei ola o tomati nei malingi wha ma ia lauri whaftai sa vea ia wha maloa le onusai I lau tō wha o te lofo I le whai ngofia lau ngā luenga sa loe tutusa le lei ata ua I upu lafo ia e whita ia I maoe ia malimefo I le whenga I mao na o matamata atu Paul Kalame nana whai malafionga ia taito ia panga lava lea e a pēa se tata I al talanoanga I meo lo sauno atu I taito ia e pei se me fo le mali e se talanoanga pēa le taua lo taingoa Yo, o le nei wata la lata I le teimi tate alwe e whaila ta whai ngā whiriwhiringa I seo tū malo e a pēa tū mai a uso walu ia o le nei lava e whai alfa o loa taua whai le upu whai lau le tala pelo lau le ngaoi tala noa le whaamsinonga ua uma le whaamsinonga hale nei e vane mani maa vampesta o le hale mea la asana whai ei pēa nei mea whape nei a o le nei lava ta te whaalo alo atu ma vatu le upu ma whaamangalo fo I upu matala I e whai ia ui o lea sa vea ia leo whai atu o a upu matala e whai pēa e langona le nganga loto maulalo Lengo I le fausia le nganga loto whamangalo. Ma le nganga whamanuia I ai. Ia lewa siri sila nei sa vea. Ia lewa e vai. O la upu tau tino le tatou watunu. A whai o whaafongafonga mai le pa ia ma le mamalu sa moa atoa. O tatou uma nei sa tatou lango ina. Le vaenga whai o e na amataina. Ma tautuaina ma afu malingi. I le vaenga whai nei. O la upu tau tino. Wa le to tutusa le to fa ma le fa tanga na mafu ai ona tato wo e fai de vai fa fai nei e la vea ile tunu wa matua ese le pule malosi ese le mele o sau ile fa si wa pule ma le fua o le tunu ile mele wa ya le wa si sile nei le upu nana la fo sa vea o se upu o tia ma le mafatia ile tūlanga e pei se fan racing. E pei ata o to tele tamaiti wa feoti na manai a lea. Ina ia tele ai nisi tupe foa I mai e malo mai fafo. Ati ai le mafua angole mea ato. Ole aungole na, it's all about money. It's all about fan racing. Yo, ole fo o telo fo o le ata talo. Ia vave na maua sesi le corona le ata. Yo, ole ta talo I me fa pena. Pai tasina na manulauti ma te tala no soa ia. Ia tu sa foi lava pe alu lava tau mangol menei. Ena ona ia whāta te whea ngai. Ia tu so longa le lei foi meo. No manatua lea ina o over ai kino le teimine nei. Ia talo wha. E ese la le mele a vet wha momo. E talo ina ia o maini mala I le tunu. E talo ina ia o maini wha le tonu. Ina ia alolofa mai ia tunu ulai fafo. E o mai tupe soson ia lewa mai soson o fea o ave isi soson ele ai ma se sene tasi pe ona utau le ai se sene tasi na ave e se itali le mafatia o alo mafana o le tunu a lewa ngai ma toe feau o tatou tangata le mafua feau fai mai o tatou tūmanga e anga e fofota mai ki ele tuia talo fai. Wa toe lafo le ululo la au. O outou wa whano i outou whanau. O le upusa o le na. O outou lava le to o aveta mai te fō. Ma ave le ken wota ma mai mena. Aile a maita mai te tui. Ia la ta whena whaile na lafo o le lape. Te leo le matanga aluenga. Lai mau lalo le ungo. O le whaamsinonga. Na lape aina I teine tau si mai. Ia aila lafi mtanga luenga e ai fo le latou lapi o le latou lape o ai le tangata o fale mai na sainia
vai la au se ia na ave oi na sai ni e whaatanga e ave na watu le tu whaatasi tono pusa isa le tas se ai nai ta mai tai tau si mai ua loa le la soi fuata tua le tunu ia na sisi whaatau tau le teini tau si mai togi na le pas io I love fi de malo o le mele na le musu ai nei e faise komisi suasue o le upo tau tino na sa vea a wai fefe e mawane o le malo te fafi tauli e le i faia le tiuti o le malo e tau ave e le follow upping o le case lea o fai fo lava le whaamsinonga tu wa ina i teine ma poloka ai sa ta tau na toe mpa mai vai toe whaalu tui au al poloka tui si teini umi ia le ua poloka nei tui o so mali whaamai o le se pui nga mo whana ai pe o le nganga na tui o le tu sa o lava ia o le toe popole le tai o le malo ini ola ia vai fo e tau le mele nei na ia ala i lunga whaamamu e tau atu le fato asfuru lima le whainu melo ta mai ti efa mai wiki paule na e ta lofa savea ta lofa di leva ai le tunu o manatu ia o le selo le oti o le tangata ia o le whai atu pea whai se suenga o fea le tolu sulua miliona lena mai whaapitoa mo le misela e toi o to e fauni si fale to e pele puipuinga ai le se fa malie mo mua fina ngalo mafatia ma le tangia weo tamaiti nei wa o e le to e fo mai o fea o ye le office o le ACC po le Accident Compensation Board o le alo la tu tiute le bea le mo ye ni nai sene mo anai ainga ma fana o marileu sa bea ia pangalea io l'alme la fai le udo ntanga vengo le minsta mal pare bia sa wot fatto nunca au te mi le fa tanga tau fer fa tanga tau tala soni fer fa una tanga tau ona ita mai ti nei sa bea e fai sa fanga uma la to matua le lupi fa ia ta se le mal tau e fa la fa fo se au se si foi au se si fa perne ya iro le te mi nei tau na to se tupe ave mao I whanua oti o tamaiti nei. O le malo. That is their responsibility. O se tofo tinga, wha mate la anau, nia la to whanau. Wha mate la nia la to tamaiti. Ia, sa vea langa e ala na upapea. Malia sa moi sa upu. Sa utala ilo ufai atu whapea. E se fulu mon tupu tamaiti o le neitu malo. E lo tamaiti mo mona maliu o le alo lo wa inga I sa sina. Le urua I tamaititi. O le sto matiti o lo wa inga fo isa fotu. Ia, o tamaiti to o tolu ina feoti. To o tolu. Ia, o tamatiti o lo wa inga sa pol te vai whangai. Alu mal to o tolu te metasi. Mal tamatiti muli na iu I aile mea. O tamatiti whangai e voi lo wa inga I whangai. O le ala le sa vea, a whai e te whaafonga mai. O tausi isi I atu lo ta leo, se wha mole. Ia. E ti ngā le mole malanga al maliu male oti. Ia leta alo per ta longa per fai vai. Ia. E per ta longa o le to tele o tanga te fioti. E fa pena o le mana io le na. Ia. Sa vea o te talo I le tua lofa. Ia. Se isi le sila mai loto nei tangata. Na lila. E taulu io e ai maua le loto fa mangalo. O le nganga na. Sili mulmuli lauli. Ina oa tulai mai fa fitauli o le vavao matapu. Wa tau fia ima tapunia ia tua oio atunu. E ei alo matama whanau sa moa loa o ngai fafo mo whau ufo Universite Mawalunga I Seina Australia. E ale tala le na manuane I se tasi o tama whanau na maliu mai Australia no le whapeo wa atu le loto wa leva no fia fo I mai lo na hinga mauna matua. Lasa fuafanga le malo za tau le whai ai. Ia, o le nei fo ia tau tala atu ngalunga o le tātou sā o whai nisa vea. Io o le anganga ia tasi ale mea se tātou whetu na inga uma tātou lo le me tau na whai. Peita I ane, wa ese le mele o sau. Wa ngā I le tātou sā o le atapuni motu le sā. I le tūlanga le usau nei. Peita ia tūlou lava le whafonga anga sā moa no le tūlanga I le malanga al maliu ma le oti si alo si o te atatu atunu e sao.
o lo iai le tūlanga le whalavelave lena tupu. A pe ua maliu ai se alo le atunu i Australia. Ona olona langona ua le la va ta tari lona fia fo i malifana. Ale nganga malfa we mo sa ve se o tiutele le malo. O tiutele le malo ua leva na tauna fai. I alo matama fa na ua sa mo lo i fafo. Ai mai sa ta mai tia onga. A fo i mai ta mai. O le fo ina eva ai atu ua taula mua mai le upule nei i se mawhatianga i le. Inisi fo e alo le tunu o lo fata feta fea i lungo wa whangota, ma wa ameli, e mala wa ala uoloa. O le nganga fo i le tasi. A leo mai tauina nei, o si alo si o le tunu, talo fai. Ia, o wa aia tulanga interview na fai. Si o le mai mangaku. Oka. O se upu tu la fai whapea, ua whano le alo le tunu. I se tulanga whapea le utupu mai. Le nganga nasa vea, e la ngona le nganga mawhatia tele. Ma le nganga le vava ai alofa i mea o lo tūlai mai. E le o la ngona. E le o la ngona le taitai o le malo, le la ngona i le atunu. Ma tātou uma. E na te le la ngona, na te le whataua, a whai na te le a mana ia le valus huta mai tina whano i le misela. E whawhena na manatu le nei alo matua o le atunu o le maliu mai tūlanga whaaskorsipi. A o la ulava tu a lalo sabea. Wa tauna fai se fufuanga le malo. Fai se fufuanga manue le tupu se si mea tātou te le mana o mia. Ai pe o le anganga na sabea. O manatu ele o fai le tiute. O le foi na mai le si luas huru miliona terwe nei le ADP. O vai atua nafi Amerika. Le vai atua nafi o mai foi le si tasi te si male 5 miliona. A le foi ta atia le fio tupe 10 miliona. O fea ave ia tupe. O la mere tau fiofi ai. A wale fai de fau tau tanga tau teimini nei. O le amai lo. O tupe nei mai faso mo le fala vela. Ia le vai tula. O le alu faso ai. E fau fale pui le fai. Ia ma fai mo le va le tuai tia vea. O lo o ave per fa mo se se. Ai tia i o le fano ale tunu. Le vanga lo te fia tala doa tuai o na tātau mawai lea. O mata i le tele o afio anga o lo lātou te ena le sa vali lea o lo avatu nei ele. Komiti whaapale mene i tua. Ai na oni te mai afio anga ala e tali mai o le Iesu i o le chapipi tonu i tu maloia. Ono vapelea. O le ale mea o le whaatala no ina mai ai le toa tele o i tu malo manu mafio anga ia lau te ea pili ia tau whaofi o le anga nu ma pili o le whanua whaamsinonga ma soli ngā tula whono o le whaamsinonga. Whamata o se a wala i o na whailea mea whapea. Ia, sabea tau tala man whaaloalo. O le lava ua o le tau mata whaioi whaaltu stala. Nā dira. Wala laa ia ile pule ale malo. Le wa sila nei. Wa matua tapu wa le autostala maltoi fasala la wino ni metu sa o mol malo. Wa ui umale me le press. Ona fasa usa waile na o le to mo sa o tonga le autostala. La to te fasala la wina ai taulu mango me umolo tupu. E na wa sila nei i le fasolonga le ya. A saule tu malo e lango i piri ufasala lau. Ele official phone. Ai a sau tu malo e te tee, ia ole fasala lau. Ia tu langa na lewa iai. Ua tau mawhai le malo e uma. I la tau o loo iai le tau lumanga o loo mai, tima inga i le tunu. Ma mai o la tu manatu, e whawhoi ai. Ia ole vai aso len tēnei sa vea, lewa o mawai, ua tau fi fasala lau ina. O fasala win tu sa o fono. Tau fi lo Facebook. Oka. Sa vea o se tasi le manu lautia o fonga feta lai le mele ta o fa malusia o faina fa malu el par meni o fasala la winna. O le fono o sa mosi fa fonga le tunu. Al tu langa foule o tato iai. Ngata ia so ia ia tato fasala la tu AP. Wana o leo. Al temi nei faina fa te kon losi. O tātou tilo to toa ma tātou vai, i leo lo sao no le motu.
Ia le mai tau atu nei, oka. O le ufasala lau mele malo o ta ofi, ona. O upu matala matanga o le lafo ele au matamata. Ia o le fesiri la savea, talo fai. O ai asa e ia. O ai le mua fai whaata i ta inga le anga wa pele ngangana. Savea, o le mori maule atunu. O ai na mafua ai le mea lea o le ngangana vale wa peo le atunu. O ai, mafua tu ai i. O ai o lo lafo upu le mi ngao ma upu le atunu. Ia, te le whai atu. Mori mausa mo. Vai upu na o lafo i whawhengai. Upu o lafo i tama ai. Upu o lafo i so se tamali o le atunu. Talo whai. Ua matua te le a fianga savea. O tātou o ele tūlanga ua le toi eise mamalu o tātou, maritanga nu. O lala le me unganga vale ai, whapea o lana o le mawhau tangata. O aina mawhua le mawhau. Ia, a fia ane tali upu. Ai ua tau fia fua. Tali po lale a ua le tue tau tala whaaloa loi tangata, ile malo. Tali po lale a ua le tali whaaloa loi tangata, ile ta ile malo. Wa sila la savea ile te le. O mana tua sa vele faina ngalo mele ya o so fonga betalai pa nerfa fonga zamo no wal watu ai a vai temi o vea mo fonga i le vai fa fai e fai sa idinga sele ni volenta to fai malai ola nadi o te tau no watu o leva ai el to ina fo le ata to fai ono ta vale ia tanu vasa le fale le o fio fatali le tari fo le ata to komiti na po le alme utua yen tali el tasha malo leilo ele fia to in el van fa fai na i wana tau watu mo watu yesu afata u fale le lua fe maleono no foi mo mo aula tu io talana na mafeto ai o tele fia ono upu matala al te tai el to vaen ele i loa la u fui mono e to ino tau wasal temina ena tele i sila fia ena oti halo to ina fa mai ata ele tali al to tasa a du fale fa tari mai fale se umano la tule ena la tule ma sabe tu lo ma umaluso ya por tebao ma sabe vali ale mano no fo mai tono il fat ai mo ne fa to ato el watu shiria tu ya fa mai o ele lau fatu io e tanu vasa o lau o lo tama por tebao fatu o le lava ma ia fa longo le mai lau talinga ya cha fa longo le mai o ma vai tai mi automatu sai ai le lango mo van fa fa al tai mi nei o esel mato ti tilo ma vai il por kiki le wa mata na kiki ti fa ma le la tau chino tu le atalia nei le sai ringa tu pele ona oe o la le la tau ti o la warning le la fa ti to e le so ia popula le leo mata ile por kiki lea walu i te fau langa ia ile taimi ma losi ai ma ela vea ai talo fai e ia ile taimi ma losi ai ma malepe ai lo maletunu o upune lo te tau fi tu lo lava le ai ngali i talo fai tu lo le fa fonga le tu la tala o upune na fai mai ai le fionga ia tanu vasa ia te le wo utofo ia le taimi nei savea ia wo tonu a ile o ngā tonu o maftianga o mea nei na fai ia tia o le maftianga o mea nei wo ile atunu o le polo kiki la ua alu i mulinu a o le tūlanga i lona ma losi a toto e malepe ai sa mo ai pe o le anganga na savea malo i le tūlanga le tau mawhai wha pula atu o le anganga a tole na ia wha malama ma ia ti nei a mea nei e alu te minei i te tonu si tatu tunu Mali malo fa tai we ta wa ile sionga to fai ono tanu vasa o se tamali isa telefoni taimi sa mafuta ia o vea o ia o le fai o nga ulu le o le ngana sa mo i mato mo tau sanga sinia el colisio sa mo i vai vase la fa fonga mai le telefoni ona ia pa anga to fai apele muenga so fara ia manisi fo o le ola tu sia ainga ma no ma fi anga to o me fuen ya talo fai aina valo le to ina yo o fai langi le fo la ngale na to manu i upo le tu no uma
Malana fo'i whaasoa. Ia. E te sila fia sa vea. Ia. I sila fia sa vea e te lol me matautia no usau mau la sole. Na na sa vali me lona ofisa saulo mai uma volumes. O ana tusi na tusi i lo lima. Tua mana ia. Io e sa vea e lena tia o le tasi de nei au ngā manongi. O leo te fo lau te mine nei. Diela. O le tō whā lea a to whai ono. Diela. Na o wā iri ilia uma na tusi singa. O se whaunga ngana e le toe maua. O le wa atele ua ngoto le wasa. Ia a leo te tausi. Tolu ana volume le leina mai ata. Wha vai o la unga. O le whainga upu whaaloalo. O le winga o la ngā upu ma mea uma. Ai pe wo uta ua lava sa vea. Ona o le te fatu lo loto ina o i pupua ngā o le taimini nei. O le upu nal to ina. Io e wha malulua tua i lava i le paia o fio anga maswafa. Io e pa malulu fo i ainga li. Ona o ta ua ona e lese mea fatu. O le tala moni, i le tala wha solo pito e o te ifo le matautinonga nei. Lenga o leo te ola, mo o tau tala ai. I leo ngā manongi sa mai fo e lea tū la tō o le tunu mua. Ia, ma lo whaftai o sua alu ale tāno e le nei aso. I le whaafonga mai e lea tunu ma le mai mō mai, ma le sila mai mō mai so o se tafa le lalolangi. Ka malulu atu o le maua ia le me pu atale na e tauna tu uru ma o le sunga lauri le mali atoa e mwhaiona utou whaafonga mai a ua lava le leo. Io e auto fatu tua mo te tonu le matango fio le saunoanga pa u ele sunga i le so le la uli al mali atoa o mea na o lo avatu e tau wha menino matala tala ile avei ina ia whaia whai unga atama mai whai unga ma le mautinoa whai unga ma le wha atua tua o lo ia ile atua e ta iala ia i tātou saunoanga muli mai la fionga o na tātou ma vai ai lea na wha loara Whaftaisa vea, ia e vea nei tu aso sa moa o te whamarurua tuai. I le nganga loto maulalo, ma le nganga whaalalo, ono tūlanga fo le tau mwhai etu talitari por kalame, e le tō whaasa vea le nei aso. O manatu o le vai taimi le nei, ma le vai tau le nei. Wa tau e loan tātou whaaso le solo, e tau tino le solo. Pe lava o a upu na whai atu te mo sola sa moa, e ele tu aso o te fofola i le fala wha malmalama mta upu nei ona lea o te maitau ia e le o fua se tapu o le nei lava e wha solo ina mapu i ti ngā le atunu ai mai se fo i le tūlanga e le o maua se toa e le ngata fo i le whaafonga sa mo ia a o fo i le ngona wha al tangata e moli e tuai wha maula longa sa mo i sa upum sa tala ua sala le nei aso ia malu ave fale lo to finangalo a malu lua tu fol fa fonga sa mo atoa io nao se io nei o se upu mastala o se upu na batu i lungo le ani tonu ma le tautalanga sa o le fa fonga le tua i mena tutupu ai au nane fa tontonu fo la waita ao o la se upu tau la ulu ia fa fo i mai ia la uli ile nei aso ma le tau fa yatu e fa foi por kalame ta te fela i pea tulango fam tal no fa penei se tam fa tu foi fam tal ne mena tupu a wa me utula mai to tono se tato tunu ia talo pe le tua le to fam le fa tu tanga me se foi le manuia le tino malanganga wal se nga ye le tato balawina ma malu fa le tunu malu fa le kalesia e meise malu fa le malo o te ve fol nei ava no taua e watuaila upu i lo wainga i ta fai fio le tunu tātou te talo ale nganga le loto maulalo au whenga ia uma me umo lo tupu o lo ile tua le tagi o me uma au ato te popole o lo tau tai le li lo tau tai le tua i me uma e sau le tai au malama ia na toa lea ma manino le mato le vai lo tu malo i tafa e fia lo tu tapo i mai to al tai tau al vai tau nei le tau o mafofaunga ina ia manino tato wa ai ma sila ma mao
mo Samoa ma le manu lautia o le tātou walawina. O ainga sa tupua, o ainga sa mali toa, o lo sui nei le ula Samoa ma lafo i o mtau au. Au whaonga ina i o tātou tangata ma le whare tō. Tainane le paia o ainga o mawaenga, whare lima o sa ese ma lau tō whare tuua. A vea tātou mo si taulanga. A ia manuia lau tō tāpua inga o alo whaiva le tātou i tū malo, le tātou whainga whirifilinga. Sa vea o te alofa tele atu. Tai. Ia lava lo unsa. Ia lava lau whautau tanga poto. O loo i nā le tau masosua le ipu. E le iloa se tau tai mata pala i solonga lei ma le file mo. Ai le toi fili ina tu petoa ma tau tai ae o Samoa. Ka whai o le tātou teimine le wala wina wale atunu ua umana tofi le atunu. E te tūlai wailoa. E te whailo wailoa. E te saunoa wailoa. Ia nao no mamoli atu al wha malusi au. Ia mari upu whala e au anai nā le tō wha ma le whautau tanga. E te ono sa iai fi tā ma whaingatā. O le taua o lo tātou whainei. Au wale fi le mua Samoa. O te alofa tele atu ma tātou whailo i pēr. So i fua mai manuia Samoa i lau whasau saunga le ni asu. Alofa tele atu. Saunoa, ia. Paulu sunga le sunga lauli. Alofa tele atu. Manuia o whaiva. Ia. Moa lo soifua ma soifina ngalo wha soifuia mo le temnei. Soifua mai manuia. Ia. Le rā Samoa. Tāwalunga atu ia le taunoanga ma le fionga le eli whaipule o le sāwe ma whaipule. Ia. Whongwhtalai ma Midstyle le kāpeneta sunga lauli le watea pelota i vau. Tupua lupe matasila pelota i vau Schmidt le Samoa. I would rather be than with you, my love. And there's nothing in the world that I would rather see than your smile, my love. For united we stand, divided we fall. And if our backs should ever be against the wall, we'll be together. Apart, my love, I still be here. And if the goings get too hard along the way, just call out here. For united we stand, divided we fall. And if our backs should ever be against the wall, we'll be together, you and I. Together, you and I. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to let it to life. The greatest gift of all. We are the world. We are the children. A brighter day, so let's not give up. There's a choice we're making. We're saving our own lives, and it's true we make it better days, just you and me.
Oh, Samoa, the greatest place of all. She has green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what a happy feeling from such happy people. Visiting at Middlemore is only on essential and compassionate grounds or birthing partners. Our priority is to keep our patients safe. We need to manage the number of people coming to our hospitals and other sites. Whānau wishing to visit a patient on compassionate grounds will need to contact the lead clinician in advance. For more information, visit www.countiesmanukau.health.nz. Thank you for your support as we work to slow the spread of COVID-19. O tātou wa aia nei a tātou le tae au fau i lea lofa ma le anga le lei o le tua. Ai mapu mai a Samoa mau whita. Ia ngalu ma le mana ma le tautua le ti mana. O tā pena ina nei a ngalu ma le mana ni feso soani mo oe. Wha awa wai pēle whainga mea lofa i tasi le awhi tā la. To tongi ina ngalu ma le mana. Le masina mua mua lau ai tā lafu. Tāna noa sao ia ngalu ma le mana. Mo se feso soani mo mia. Mo oe ma lau a inga. O le nei wha salalunga lo i lalo tu unga mai a inga wha apitoa. Ma lau sao ngalu ma le mana le telefoni lua fitu ono. Ono i vaiva. Po le olua tasi lima wha valu ono whalima, ti mana, o le tali lava, o le ioe. O asinga mai miro moa o whaatapula aina i mafua anga tatau, ma whaatananga whaapitoa, po o pā anga a tina maitanga, o le mātou whaamua mua le saunga le mua a mātou ngā sengase. E mo o mia le whaatontonu ino le lumero tangata e anga i mai a mātou whalemai, mai sino whanga, o a ingo lo fiasi e sengase ona oni mafua anga tatau. E tatau ona whsotai i le fō mai taitai, ai le ia ngai le whalemai. Mōdisi whaamtalanga tanga iane i le countiesmanukau.health.nz. Whaafetai mō la o tōlangolango a o tātou ngā lulue e whaaiti tia le pepesi o le COVID-19. Apa awe ole tai tai au se yo le le tu ai lunga au ele na sole wa tu ai mai ole manu au ia la upele ia la upele ia la upele ia mana tu au
isi o lima lia I whaalele mai I le matani e le anga sole watu ai mai o le ropati Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua o le awa lai vala lua A isa vali o wane I e toi te pai tua O le whaasilasilanga tāua pitolata maile nei o le COVID-19 mai le komisi o whainga pālota. O le a whaatinoina nei le whainga pālota lau tele ma pālota e sa ili aifine ngā lo le atunu I le aso toa nai se fulufitu o Oketopa. E a mata I le aso toa nai, tolo o Oketopa, o le atatala ina whale pālota. Ina ia e susu atu iai e whailau pālota. A whaiele o ato atoa lau soifua malolo ina, pele ma whaione e whialuai, ma le ma whai on e susu atu I le whale pālota e whailau pālota. Vili mai mātou e whaasino atu pe whapewhea o na whailau pālota. Mō whaamatalanga pitolata mai, tangai I le vote.nz pe vili le o valu selau, tolu ono, fitu ono, lima ono. Ua au maia ia te oe e le komisi o whainga pālota. Fatala fatu malo le soifua. O Aukilani o le atu maupea lapta inga vaenga tolu, a o isi vaenga uma New Zealand, o le atu maupea I le lapta inga vaenga lua se ia o I le toi minute I le pōle se lulu lua se fulu ono au kuso. Sa tatu whaatinoina mōbua e mawhaifoio o na tatu toi whaatinoina whaatasi. O le a whaawawina pea le fisoswani mō pisinisi ma tangata whaingaruenga o lo lato wia tūlanga whainga tā tauseleni on o le COVID se furuiwa. O le tupe maua ma le wage subsidy al mano o le ato e whaawawina se ia mai ala lapta inga vaenga tolu. Whamone le tātu ainga, tātu te mo mia le muli I fautuanga o lo tuina mai e le soifua maloloina mō tangata lau tele. Fufulu o lima. Ia whamamau maisi I le vae lua mita I whafuatu le whale, ma le tasi le mita I whamamau maisi I te tonu o whale whaingaruenga. Ia whao ngā pia sa ofi popuni e kawai o fōringa pe a whai e telu ese atu man whale. Ia whamamau wina o au ngai oinga, mai mawhaiona e whaatinoina I le whao ngā ina New Zealand COVID Tracer App. Ma le vaenga muli, whaamore, whaisau siaki pe a whai, wa e langona ina aunga o le whamai. Ao to e fo I mai le COVID se furuiwa te tonu o le tātou community, o ala tātou te whaatinoina e matua sili o na tāua. A tātou a waifatasi e mawhaifoi o na tātou tawhia le pepesi o le whamai, mō nisi o whamtalanga whaosotai le covid19.govt.nz. Talo whalawa, o lo uingoa o Dr. Emma Changwai, o au le fō mai whaalea po le GP I Mangele. O se taimi tā ua tele le nei, e mo o mia lo tātou whaatinoina lea o vaenga, ina ia pui ai tangata uma. E ui lava ua whaate ia I tātou I le toi fo I mai o le wha mai I le taimi nei. E tā ua mo I tātou le manatua. Sa whaasawina mai ai tātou mua, ma e mawhai foi o na toi whaasawina ai tātou I le nei taimi. E mua o na moli atu le whaafetai tele ia I lātou sa whaapea o na tongwhitia I le wha mai. O e sa mai tawina whailo ilo maunga. Ma whaapea o na anga I atu mo le whaatinoina o a lātou siaki. O a autou ngai o inga, ua mawhai ai o na iloa tūlanga o ngaonga, ma taula I ai le ngaluenga, I le whaia lea o siaki lau tele. Ma whaatinoina,
ngā luenga i se malo si anga i saunga le muai tangata uma. O le vaenga lona lua, o le tūlanga tausiaki mo le nei whaamai o le COVID-19 fuluiva. E au lava ona siaki oe, pe a whai o maua oe iaunga o le whaamai, e pei o le fiva, ti ngāl whaai, tafe le isu, tale, pe mawhatua foi. E le ngata i lea, e au foi, ona siaki oe pe a whai sa e whiso tai atu, i se sa a whia il whaamai, po so se tasi foi o iaia aunga e pei ona tā ua ilunga. E mawhai ona whaia lau siaki mo le COVID-19 fuluiva, i so se nofoanga o loo whaapea ona whaatino ai siaki i nofoanga whaitele. Ale ole nā, e mawhai foi ona whaatino ina i so se whale mai, o loo whaapea ona tala i tu atu o taimi whainga luenga, po o lau whaafso tai foi o lau lava fo mai whale ainga po o lau GP. O nei no whanga uma e le aise tongi o siaki e whaia mo le wha mai. E tā ua foi lau silafia, e le tulina oe mai lau ngā luenga, pe a whai o e ngase, pe maua oe i le wha mai. Mo tangata lau tele e tā ua le nofo whai tete, ma ia folo i lapata inga, mai le matanga luenga o le soifua malolo ina. A e a ngai e se atu malau a inga, e tā ua le whaile lei o sau mask, o mask mai le whale mai, po o mask foi e nofo lava oe masui i le whale. Ia fufulu le lei au a au, ma pupuni lau ngutu pe ai tale, pe tale foi i lau tuli lima. O le atatala pe au nanga mo o mia e au fia ai, whale o loa supermarketi, pampensini, o au nanga tau soifua malolo ina, e tusa lava po o atu langa e fisui ia i le wha mai. Ia manatua o le fili o le wha mai. O le COVID-19 fuluiva le wha fita uli, ai o le tangata le tali. E mawhai o na tātou wha asawina wha atasi mai le nei wha mai, sao tātou wha asawina mai ai fo i mua. O le tātou ngā lulue wha atasi, o le awala sili lea tātou te wha ato i laloina ai le nei wha mai. Whaafetai ma ia manuia.
Alo e whawhonga pēle tautua mo al siu whonga o Samoa, na radio Samoa sifalima I watolu a mo iau kilani. E na ua 5 minute o leo wa te ainei I a leitu lai wha. Ia wa tātou taunu ufo I leitu la muri o le si ui o le tātou polka lame I le so. Manatu, ia alo o whapenao na lango malu mea uma. Ta oto fo I lang tonu ia whingalo le tunu ule de yasu. A o tiu te fo I mo whaiva pe o na masini ai. Ia o lo oanga le rei le tātou matai le langi. Whatalo whatu ia I la tau o lo o ngā lului mauta ngase. Ali I muta mai tai fo mai. Whapena fo I te mai tai mali I tausi mai pasi. Ia o manatua o lo o whaasa fo I o na yeini a inga mani a singa whapena e tumu ma to te le aitanga te le wharemak. Talo whatu I atu taulo o taulia le whala. Ono o ngā ngasa I whala efu ma pusi o tō whanga. Anga le leile atua ma ia pa iatu. Ona a au wha ma whanwhana. Ia ma whapena fo I o na pa iatu I o ti ngā. Ia maua lo toa fi mali e. O ringalo ia te oe. Ne vai o le ola. O le vai o le ola, o le mea lofa whale natura na au mai. Mai le to mai ma le poto, indigenous knowledge of our forefathers. O laula au, o pa'u o la au, o su o la au, o a o la au. Ia, sa maua mai I la au lava sa tuto, I o tātou si o manga I Samoa. Le vai o le ola lea, ua tūlau ele nei mai Samoa, ma ua maui I New Zealand o kilani e fe so ni tele le ia sisi ele mene ese o lo tua iai io e na o lau masua o fua o la au io ua whaingo ina o le vai o le ola o le ano e te olai ia po le whangu sama lea e manui ai ngase o le fatu ngase o le toto mawalunga ngase o le sela o mai fulu o teimi o le tau malulu ia e maise le toi whaalelia o tōtonga nei e pi o na iai ia leate tulou liver ia mo o whaaleanga ina fo I tōtonga o le kidneys ia po le whatungao awa o tōtonga silia nei o na tāua the most vital organs in the body that does the filtering of waste products ia e mwhai na lato vaimamai na mai ota uma mai le tino le tangata e toi alu I ala toto I ona whapenale o na mauai I a tātou I le telo ngase mafua mai tau mafa. Ia, o le soani lina le vai o le ola I ate oe. O le suka, ia po le diabetes, whapena fōi I le ti ngā o so onga o pona iwi. Ia, po le ngungu, po le arthritis, ti ngā o tuli o tua ua, whapena fōi ma le tua, e lua se fulta alal tau le fangu mo I latou uma whato aingu e te tau na oka fangu he lua. Ia, o le tala no atu le na, o le numera te moa I ai le vai o le ola. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Numera na, over 5 fulta usanga, ta pena e sa vea pe stamalo na uainga le nei a vai. E mawhai o na whasoso ni atu I ate, o e mau ngase. Ai wala te vili mai langa o le whali tāpolo kalampe. Tango e text mai lo suafa o lau tuatusi ia malea o whainga o au whangu ia po lau whangu fo e oka. O mo I la tuolo o lala I le pitonu ule o Tara, o Tahuhu, Papatoetoe, Glen Innes, Pam Muir, ia anga I uma mai lava I Otara o ina le mauta le saoali ia tuala tau wā tino tau pau ma le whaletua ia peka ma le tama o Tino Junior e te maua ai le vai ina sifuru ma le tolu Lappington Road e off mai Otara Road le alua inga I tei le Otara Ngati Park ma Hillary College ia po luma mai lava le whalesau le to ina mā mea te nielu le whakasai na te maua e ia le mauta I fungone o le fionga le saoli I atuala o le numera se fulu ma le tolu vai oe e ke lakua ke fiu e su e se fulu ma le kolu
na ole numero sfulma le tasi o na valo le le sfulma le tolu na le se numero e mo le sfulma le lima o na na testa i o e pele le lo ma fo fa senga ina fo le fa so longa o fale o le tu e ia le tasi ma le tu e le le lua ia le nala halo tu ia i la tu lo fa ngai na le nei o nanga fa tu ba ua momori bai le tu e fai mo me alofa mo lo sui fu ma lo ina ia mai tu fa tu fo i stangata mo la tu uma lo alala i le tu le i saute e ai manu reua fa pena fo i papa toia nga i Otara Takanini o Papakura Glendon Wattle Down e ava pena fo i la tau ia malanga mamao mai Hamilton o te matua i o wofu i le mamao le mea malanga mai i tangata ia o i lai manu reua luas fuma le lua Templeton Place ina i tua mai le shopping center fo le Glendon o ina e te maua ai le si fale o lo o yeilo tua fine ia Maria Nive ia mre sionari ia Iosia ia fa pe fo i ma le tua fine ia Maretta o le atu le fa malo fa tai ia Nive ma Iosia Maretta lau tō fo i ngā ruenga o lo mwhaiona fiso tai ma le tudu ia ma tu fatu i le vai luas fulta la le tau le fang ia ai le se te tongi o le mele o le soifua maloloina po le alava le tau o le soifua maloloina e le mawhaiona whaatustusaina ma lona tau i le taua pe au o mai ngase ma mai whatalo whatu le sunga ia tofilau lo fionga le i le toto ali Ted Stanley ia ma lona fafine o lona alo tamaitai o tamaitai o tilo mai tole 4 Stanley tilo mai tole 4 Stanley na manu malo i le tauwanga la unga ale vasenga sfulu rua ma sfulu tolu i au ki lani atua o te lo fo se matati e fou le na matati e le whaamri na i o se alo o le atunu i New Zealand a me se la vai au ki lani ia whamalori i tilo mai anga le leile atua ma to anga e susue ia whapena foi mo auto umalawa le whanau e ia le tamaititi e songa ma mae ai mea le lei ia tango sa iri tango e whai to anga e whai ma whateitai ma o i mea le lei ia e mawele lumana e mua tai au so congratulations to you tilo mai tole 4 Stanley for winning, the championship of Samoan speeches, I think, level 12 and 13, representing Papatoetoe High School. Well done. You should ask your dad to take you out for dinner and give you some money to buy something special, very, very special. O le vale o tātou ma le tulanga lo iei a ngā luenga lo whengai ma tu o whaiva po i la tau o le autofunga tātatau a Samoa. O nei whale a ngālo tātou vānu no fo i tulanga o mea nei o iei le COVID i le teimile nei. O lo fautu ina e le paremia ia e lo to alofa ia e maua le ono sai ma ia e lava papale i so steimi ia e ila ni so ngā ruenga o fatino faifo langi le langi te taumba ia le utel tununga o ia le to family fautanga i le to tele o ai ngā tufunga mo la to fale lua e fatino ai ia le nanga ruenga malato justa ia foi ia tu la fono e pei ona ia le vavao le teimile nei ai le o se tiute oe le si fai te tala e pei o Cecilia o leo ona e vili e fuola ile mfa vevesi le loto i faleo o leo ai o tu e le se me o faia e le ni me fa pena o faia ele ai ani se ta no fim faina mea fa pena
na o tātou tangata lava. Iona. Se la pata inga. Iona. Te whi se me tau lea ngai ma tau vale ai. Te vāna nofo le leo i tātou. Ma isi fo i tufung. Ta sile me leanga tele. O le nofo tasi ma whai ia ni whaamtalanga e whaaleanga i le vā ma lu maa whaleo. No nofo seisi tufunga tātatau ma seisi tufunga tātatau. O ainga whalo whani ainga nei ma o ainga lo lātou whaatino ina. Se ngā luenga pa ia mana mamalu o sapi e sa moa. Ko uia kou winga leanga ngā. O nisi o kou ma kua kile aro whaia le ngā winga pa a whapena. Ia lelei. Talo whatu i le uso ia misa to'o. Ia. Tō whaia misa to'o ia mara tausi a ili ia masula tofu i au ainga nai Meliora. Ia whape whele uso a Natanielu. Whape le tua whine a mata tofu ma le whanau. Ia ma le ainga li. Inai tō inai e. Masani te luna. Tō ina tamā ia mangotai. Whatalu whatu mangotai. Ia masula tofu i ainga i nai Shaland. I Manurewa. Ia in Glendon. Nai o tātou ainga nei o tamari i fo i mua whale tua matausi o lo whaia lātou pisilisi o lo mwhai o na tautu ai le whonga tau mafo le atuno pe o rei Evelina Malapa and Evelina's Polynesian Food e le ngata nei iai lisi la i nai Glendon ia whapena fo i o Tara o le sunga le liep kopo Bishop Maki Teo ma le whale tua ia Liz ma la tofu ia o nanga i nai Dominion Road. Ia mo ia la o leo lo o iei le whaatapula ai le vavao. Ia la lava e tumu lava e o tātou tangata. Ia o no le leo na tā pena o tā mafa. Mount Ruskell. Ia whapea fo ia. Tā mo whainga. Le fionga la loli. Peito Mleifi. Ia masio la tofu i au whainga ruenga ele nā The Taste of Polynesia i Onehanga. Rata alofa tui foi. Tulo. Ele Ulutoa and Sons. Le vau polo ma no tofu i ainga ta afa ma milfaltua i arita malo ngā lue whaftai o lo wa ia pea i alo tau nau ta inga. Ia wha mātang o fie, ma wha lelei, ma wha siri atu a tiri le tau nanga ma le tau tua i o tātou tangata sa moa i nā le pitanu i Avondale i au ki lani sifo o nisi whale inga leo te wawa te whale inga ala whale tua whanga si lata ma le tali manao ia le tau whae mo utu mo o Henry ia mo i la tau e masani ai o nā whea le fo no fanga i stomaki o ile si le te vava ia tu i si fole inga mana na ia o ta mo finga la fo ia lu mata ma fa na o samo Lee Hanks Bella Lee Hang ia malona to fo i ta mo finga i le petono o mangele alo va aftai o ava no le o lo mfai ona tau tu i nai ia le mamalu o Samoa lo fetalo lo ai mo matau mo mafa o ala va tulanga i meo nei o meo fa mai o lo pepesi ai le o ku ua i are ai o nale ai so se teni me tua a o le tango fia tau mafa ana ia le fufulu le o au ia i le fa se mere angai pera a whaisinga ko pesinga ka mai thank you Lord ia ngai kango e lola ele makua pole vale leia po se sapasui po se ulupuaka ia pole ala vale to inga tau mafam ta ua tele ole o tu mai ta tu temi o los ful minuto o te ele tu la efa mai o le tato fa se silanga nei mana ia tato musika on tatu se elole fa il fatal donga muli male fionga la loli ya ngal bol mana tai ngal mol mana ya mala to fo o finga longa e pe no molo silfio le no uta want to temo sola ala lava e mamau le loka o lo toa nei ale g mana wholesale o to se vangda we vala o ye
I le lantu telefoni ona whailone whiutanga inga fo i lea whai eise taimi e tau te tala no ai. Ia ma whaatumu se application pa whai o le tulanga le nā o le ao o iei. Ia le taunu unga o lau tō mata upu i se tāwale fau a mole a inga. Whatalo whatu pa whai o lo o i lungo le awale tele. Ia ma lo o e ngalue pe le neitemi. Sa mo lo o whaafunga mai Los Angeles i Amerika. Whapena fo i la tōlo whaafunga mai Anchorage i Alaska. Ka lo whai e lia ma whai anga umole le kōkelo le au Alaska i e valvala au mai. Ia, alo whantu fo i mo o tō umolawa o lo o ma whai o na mafuta mai i le nano whanga ua tumu atu i ai i ale tātou o tunu. E re nganta mai Samoa, whapena fo i tuila manua, ia e whapea fo i tō tele o e sa lalam papa au i Hawaii. O na ua se e atu. Anchorage i Alaska, whataro whaturi te mai tai o Sam. Le au whai pese ale aniva. God bless my daddy, who's over there. Said a tiny little prayer. That is my daddy. So please take care.
Ku'upua mili mili anu anu e mula e Kuaina aloha aena ni wale There we have it, ladies and gentlemen. We took you around for a little tour of Huiohana. In Hawaii, we say aloha to a lot of our friends and families and associates who are still in Hawaii. Io e whatalo whatuai. Tō tele o le mamalu le tudu o loa lalampapa ao. I le nā fo isi te o Amerika. I Hawaii, o lo o whai e o tō winga na am. Whatalo whatu I le tina matua, le whiunga I le tō ali I tōwhilau vaitulu whamuina le malu, malol sa I fuamuria. Ia, whapena fo I le whiunga le usuli I tongia upu le au ngā, malol le sa I fuamuria, whafteile mafuta mai. Whamri atu le aso sa I fua o le tōwhine am tāniu, whengai maleata le malu whamuina le mafa. Happy birthday to you and many more happy returns, and hope you enjoyed your birthday and many more to come. Ole sila fia ele tunu. Ole lisi le watanu mai nei atia. Ole lisi le nei o nisi o afiu anga mai tu malo. Fatalo fatu ya Reverend Faso. Le tala le lei au waa malo so I fuamuria le ngol whawhengainga ia ma le tō tele o wō whaiwhi au whafonga mai le sunga ia Reverend Sean Malala ia whapea fōi le sunga le whawhengainga ia Reverend Tavae ma le whaltua ia Susana le kalesia me tisi na I Otara lo whaatu ma whamri atu le tua ia whapea fōi lau o whionga le sea committee, Malol Soifumunria, Superintendent Reverend Taumawhai Committee, Malfaltua, Yamale Ekalesia Mamalu, I Greyland, le tu au, Malole, Faftile Mafuta Maifo, Nevaanga, Reverend Pea, Boy, Pastor Pea Boy, Malfaltua, Faftile Mafuta Mai, Vapenafo, le Sunga, Fafenga, Pastor Salamasina, Male whaletua, aftai, o nuu nei, mawhiu anga, o leo wa wha mao nia mai manisi o I tu malo. La tau te I pili ia o lo o tau whaofi nei, e sui aile wha vai o Samoa. O, ne fo ia waga I e tolu, o le teunga o le tu la fono tau whaofi, o le wha vai, ina ia pule atu le malo, I le au wha inga o tau sa o le tau ainga. Ia o le a avesea ma whaatu tō tasi ia le whaamsinonga whanua swafa e le to ieini whaamsinonga apili e whaianga I lunga o le Supreme Court. Ia whapenafo I wau tau se sila o le si tau le wha me walewa e le I toe iai ma ia whaamamanuina le ai at tau tangata tō tele pe o na iai ia ali ima whaipule o senuu. Ai whaatata I le ala ia le ai ata tau o le tangata tō tasi maratua, o le tangata tō tasi, na whau ai tonu o le nuu mara I tu malo. O matai la nei, e tofu a ia malana I ata tau, o le tau au wha ingo o lātu a I ata tau, lea na whaavai ai I ata tonu nuu mawhi anga mana lātu, pule o whea mai ai, e reise mea mai ai. O tō sisila ai, ia le lau a mai nei I, ngana winga pos whaatita ingal nale no o wātua na le la.
O fea se me valea vapea. O wao lau tilo na ia le pili le ma ia tu la fono. Ona wha mamalu la ia leo le pule ali ma fai pule. E tinga na fai atu ele sao. Wa uma mali wha msinonga. Ele sao, ele ami o tonu. A o leo le a fai lava ina ia titina ile ua o le tangata to tasi malona au ahinga. Au mai le whai unga le wha msinonga. E maa lo le ahinga lea to tasi. Le na whetau I male nu umali ma whai pule. Aia, o la alme la whai nei. O whea la le ato e sulu ia ile a inga lea. E matua le. Peo le whatita inga lona lua la. E pule mai o tau I matai la inga nei. Le ai se whea o le maa lau le mele na. Upsa sa upu yu te watuai. La alme la ato I teu ele na tu la whanu wha valvalea wa pena. Awa, o leo o whea tu nei. Ato fitu I tu pai o se a inga. Ai whamai na o le lima sa o lea ua pasia tau na whai. O lea I tu ainga. Ai o la, e whai la sa o e lima, ai o le sto lua e wha manga I teile I le sami. Tu lau le wha whonga mai o lea tunu. Upu tu sa o I le tu la whano I tau mana malama iai. O le au tau ai maa le whamai e tau te nofo I nei le iso tātou sa o watu I Samoa. Se mai le au soe, o le matai tausi ainga. O le matai sa o fo o le ainga I nei, whatasi mo le fionga le alole I a paitu marisi. I le ini si matai e toi siri atu runga mene whai nei, o le whai e le tautuanga I Samoa. Iwan. O le alala le nae lei o na whai atu. O le sao lea tātou te whai atu I nei. Aua na I wha apongi sa I nai I au whafonga. Pe a wha manamulama mea le malo ma tūlanga na. Te lelo tātou sao lo whai atu nei. A whia anga te te e nei. I nā tula whono whawalewalea. Bua mua o whalea lupo. Lua whale lima. Tolu tufu tā foe. Wha whonga tuli. Lima whai a ai. Ono vai pua. Fitu whalunga. Valu whonga savai. Iwa sangone. E le taitai a umare lisi, wautou sisila lai. E le mawhaiona tu umamaina I whina ngalo o tangata pe alatou marmalama le iai. I le onga o nei mea. Le walano o silia tu nei ala uli. Pe le ua vea le whinaunga le fionga le paramia ma ave I whamsinonga o le tau le afolea o I le sunga ya tūla. Ma mea ua ita wha moe na wha penei ma sui eile tu la fono ma tau ma whai a fia umaile atunu atua. A wha mole ia. Ioi. Ma tua I loa ma mau atu I le ata o le la. Le susulu mana malama o le la. Ile ma tua le ftau. Tu la fono lele o le. Teunga o le whainga palota. Ea. O sa vai pēo tau fia palota. Sa vai. Fia wha ma avenga. Leise mea. Ai fa pe foi te se vai ai fia palota mai I upolu o se va amalo le pasi malo I o tonu I mota ai foi le palota nai no vai mo tu salia ele la se ngo ina to lo ala I Samoa I upolu mo se vai e ona populi la ia le ia tau listanga te fia te mo le finga palota ai fe mai langa wa ese ia le mbele le nato I fa fo fa msino I le vai ason te nei le stofi o le a whaise I longa o le mata upulea I le whai longa tangata whai longa lanu o le tulafono whai longa tangata le tulafono lea a lea lawa nofo le komisina o whainga palota to e tuu iei ma le paua malosi na te filifili ai po ai le sui e anga waa e ta bo e ma le alu o se sui tau vao se I tu malo ia whafonga lao e o fese me fa valvalea fa pea o le e nofo le tu malo fo le atu tsau se vai na e alu la vai faila a le o lima tau sanga e nofo I e te leanga va I se finaunga e te alu wai o oe o se sui tau va e te fi alu le mau te whono ma le paramene o le anga le anga ia rau toi fo I milita tu tala noanga le mele no fe atu e de ala uli
O lono winga ana e le tula I nei le nawa I tau o veo e mafonga fitalai e tā ofi le motion. Le lafo na whātu e umalona whaile whai unga langa o lewa na tauna whaise whai unga o tia whamuina. A e ufi whamanu ngase. E le paramio. Umaloa li liu mai loa whātu mene lafo le whātu tua ina ala o whionga e vema steitai. The end of the story, Malata. Le na o nai talatu na ona tawa fa I longona mo fina ngalo. Ia ma mea sa tal no ina le tanto programa le so. Ia o la tatu bo tale pese buri dia. On fo I mai lo lea. O le a tatu tau ma vai. Ia ma faile tala noanga ma le fionga. Ngal mul mana tai ngal mul mana ile alole I ia fa perfo ile tong fenga ale G mana wholesale autos
wa ia nei ata o le tae o fo ile lofa maleanga le lei o le tua. Ai mapu mai sa moa mau fita. Ia ngalu mane mana male tautua le chi mana. Ua ta pena ina nei ngalu mane mana ni feso soani mo oe. Fa awa wai pele whainga mea lofa tasi le afe ta la. To tongi ina ngalu mane mana. Le masina mua mua lau ai ta lafu. Tana no sa o ia ngalu mane mana. Mo se feso soani mo mia. Mo oe malau a inga. O le nei fa salalunga lo lalo tu unga mai a inga fa pitoa. Walau sa o ngalu mane mana le telefoni lua fitu ono i vaiva. Po le olua tasi lima fa valu ono fa lima. Chi mana o le tali lava o le ioe. O le whaasilasilanga tāua pito lata maile nei o le COVID-19 mai le komisi o whainga pālota. O le a whaatinoina nei le whainga pālota lau tele ma pālota e sa ili aifina ngā lo le atunuu. I le aso toa nai se fulu fitu o Oketopa. E a mata i le aso toa nai, tolo Oketopa, o le atatala ina whale pālota. Ina ia e susu atu iai e whailau pālota. A whaiele o ato atoa lau soifua malolo ina, pele ma whaione e whialuai, ma le ma whai on e susu atu i le whale pālota e whailau pālota. Vili mai mātou e whaasino atu pe whaapewhea o na whailau pālota. Mō whaamatalanga pito lata mai, tangai i le vote.nz pe vili le o valu selau, tolu ono, fitu ono, lima ono. Ia te oe e le komisi o whainga pālota. Loe whaafonga le tautua mo ele se ufonga sa mbola radio sa mosfulu lima i vatolu a moe au kilani. O nisina o finangalo e tatai ai le atunuu i le whainga pālota le referendum le la whaia nei. La sos fulma le fitu o le masina o Oketopa le oto e tu i tua le whainga pālota le lautele le atunuu le na tu e whai nei i le asos fulma le iwa o setema. Ona o le whainga lea po o le second wave of attack mai le COVID-19. O aso fo ia la whaatino a ia mene o referendum. O fina ngalo lau telo le atunu ule whaatanga ina o le mene o le maluana. O na e ula whaasolo a koa ia e kanga le kula fongo. Lungo le pasi po fia lava me ka alo ai mai, ka whao ai. O le alo utali tonunga le nā mea. Lua. O le sa ilinga o le fina ngalo le atunu i avatu lea i atau i ate o te pule i le wola. Tu lou le whaafonga. Po le assisted death or suicide. Now, i le utali tununga. Ia, o mea lawa e le unga tasi ma le fina ngalo tangata keresiano. E peitai. Ia langa o malo whaate mo kalasi nei tātou te iai. E mana o mia le fina ngalo le tunu. E mana o mia le fina ngalo au tasi o le tunu. E ua whaatala noa, a mai le mata upu, umana ve fo la ele le select committee. Pio le mena le tate whai atu ai. Le se sengo malo nei wha kimo kalasi. Malo wha kemo skara. Le rao o hei kako malo. E ke ia ua, ko peifo lea me i, ko peifo lea me i. E le whaatala no ina po a whina ngaro tangata. Awa o finangalo na mele to fama mao le tunu e a mai te wai e la e ai io e mo fa pena ona veo ni au lape fata oto e mai yo ai le tulafono o ai inga io le tulafono ina ia mo fai ona manuia mo tangata uma ya fa malulu atu sa mo le nei aso manantu le atatu tau mawai, mo le atui fo i le nganga whaaftai tele, i lau whaafonga mai i le, ma le tapo inga fo i le nei aso, i a anga le leile atua, whaafetai fo i mo le telia ina, o le leo le au una nei, te tonu o lau maota, ma lau lawa, tonu o lau taavale, o lunga o le ala tele, te tonu o lau ofisa, o au tafa o lau tau whale le mea lau whailau vila ngā vāo i le kimu ma le la, ia, o mea fo o whaasou ai le atunuu i suanga o le vātele. Alo whaaftai lo tō manatu mai foi. Ia o i lātou umasanga le lei maima. Mai o lātou whaamrianga ma le whaamarusi au. Alo whaaftai i lunga o le api o fōringa. Ia whaapena fo i le Facebook page o le Radio Samoa. O i lātou fo i sātau ai maa. Ma whai i ale nei porkarama mo lātou whiri. Fa malo whaftai. E re ma whai ona o whaamari e ina o mau tau whina ngalo. E whainga tā tele. E pe o le tala le nā. E au ngā whai o tau langona. Fo i lea
langa. Ia, whaatupo natu tiro fo ilisi tu ole ia ai ole nganga lava le na whapena a watu a mai ia ai le isi me ole taalo le anga taalo lava le polo taalo le polo le tau sumeo le polo e la poto a popoe oso le na taalo le polo e ul taalo le tino la vea sisi o le whengai tātou ma le COVID le nei vai tau ma le taimi atai ma le taimi fia ai ia ma whewhuru sa i fo i lo uwhi na ngalo i o nei mo ele o se mea unga ia le lei whamangalo se leo le o ona i le so toru iei nai vai tau o mua ia ona toe mafuta mai fo i leo le te le ngā siata ia ma whaau au pēr le nei au nanga tāua o wā le au ili na wā ili rei o wā enga e te tau o na nofo manino i ai ia tātou lo tupu i lo tātou fu i lo toi whale i nei ia whapena fo i Samoa lo alalam papa au isi e tunu mwisi lama fo i le whaamuri mai au tātou a inga ma mātua pele i lau whanua ma ele o le tātou si o manga o le tofi le na o le tama ma le tine Samoa o oima. O tuo whataro whatu le tātou nu tele, tātou nu i Avondale, ia whapea le tātou nu i New Zealand, ia mālili, so ia le whia kou roko ngā o le whaile, o le whaile tātou whavau. Tu au tau se pese le ale pese sa vea whamanuia tuaile nei o fiafima, e vai vanga fo i mata whaonga, ona o lea ua tuta le waa ia o le alu kama sa vai ria tele le tātou tunu o ria fo i le sapati a te au a whai o lo o a whairo i lunga le zoom launga le whaiwhau ria tele ia whapea fo i tiute ma whai wano filima o le maas vau sa vepe starta ma le langi le rua i ri i se yuri na mali atoa Al Harrington tumuru waotanga lo matua la vea a lofa tele mo oe fa soifoia wa ia manuia ai fa atauva lo manatu i le ana o fa atofa mai ngalu o le vasa pe ana fai o saumiti a o tatu ia i le vai liu lea a i le aso whanau lea whatu au o mai i a te au whamalulua tu mai te tau ana whaleo ai le umana pese lea whamari atu lea so soifua o le te maita i e tau alunga i le so le tua whawhine i a tua i saute ia polo te maita i o Teresa le so ia a tua i ai le limas fuma le lua tausanga o le lofa o le tua i lona soifua ria tele lo wa soifua fa mbianga na malo fa anga e le mvai mai lo to ai nga to o to ngane mauso ia tunu mamao ai maise lava lo tina pele lo fa ia te o le lofi o lo nofo ane io au tafa soifua ba ia manuia happy birthday atua o mai le una la pele Lava, ele ai se winga. Ua te tau ona o alu, ua tu talo wa, te ngā i mai wa ai atu, ma teo pēr i manatu, o la ngona umai la tā ua wa, ua whai o tā ona tēna ai whaato wha mai whaso i whatu o te le tau whia loi mata o tā whe ua sili ai lava lea I le whatu ua tā whai mai a alofa I sa tasi tu e whai lo na mana o
Ai atoe fo I mai lau mea tō tino Ai mali mai a O mai le unga La upele o na paulava Ele ai se winga Ai mali mai a O mai le unga La upele o na paulava Ele ai se winga Ai mali mai a O mai le unga La upele o na paulava Ele ai se winga
Listen to every heart when you need some stuff. I'll take you to the big mall. I can't forget the times when I take you out for tea. You laughed all night, and I was feeling like a winner. Never in my life had a friend like you. You're number one group, and I know you found the group. She was like home to me, and I really miss your sensitivity. You gave me so much when you told me the news. She was leaving town, got me thinking the blues. You told me, I'll see you soon. I'll be back. Now I'm back and all lost track. I wish I ever told you the way I feel for you. I should not wait, but now it's too late. Now why is like this always happening to me? This is my biggest enemy. Lonely, I miss the lonely. Lonely for my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely for my own. Once another week, fall time is September. My heart gets a 12, then I have to remember the fun we had. Your love was super, but it makes me glad. You are the only one who can set me free. You got to give me away. I feel without me. Can somebody explain me? Blame me. Gotta win myself for my memory that causes pain. Again and again, baby, you was more than a friend. Without you, it's all you. Cook with everything straight, you come spoke to. You was like soulful and real too. Any problem, they came about you. I never forget that time we met. The days that we got you, why are we friends? And now I know I love all half the day. But you gone, and I gotta move on. Lonely, I miss the lonely. Lonely for my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely for my own. Iya. Kuku, bako. Soalnya permisi kau bako. Biar lo bako. Hey, ala keke aku pasti anwa. Obat kaan bako ah. Bingi. Sama ipata sa umpa ay iyay. Patala po apatula tinjelen mana oay. Ay tasila malikato o jen mana oay. E alla bay lapa ile tani tani may. E ocha tule bay maaw away. Aawti o aay may itele away. Ay ay la malikato o chay chay. O opa mo uafu o tele mana oay. Sau le pato nas aang sasa ile ambo. Bo o maneka apo ka fiu lava ele ango. O ka sunga pakola apingi oi elango. E koi ma i akala afanga ele kam. Nga kausita asusu oi ilo olanga. Ai uwale loa uwalaka ile mala. Ke maualoa oi pako fula lo maka. O palo kau fa ase e o palo kau lama lama. Soli ba umai ba ai sumai wa ale elango. So ingu miki mai kuilunga fasi palau. Pako fa umalo pako hamo kalo fai le ango ang upog saba iyo o ipango mea lele a nice pako. Aluma abe ile fale fa kiki e mai lauka mari kung se kube i kapako belolo ulu ile ako. E kolo kama ipako leo le kele o aso. Ai kasi singa ponga e masawa pi e ano. Sama ipata sa umpa ay iyay. Patala po apatula tinjelen mana oay. Ay tasila malikato o jen mana oay. E alla bay lapa ile tani tani may. E ocha tule bay maaw away. Aawti o aay may itele away. Ay ay la malikato o chay chay. O opa mo uafu o tele mana oay. Falongo de kala apa ku fe mai onga ye fi ile kama pa ku so ia se ulia ke manga oi poki oi de ma a fa apinga onga winga susui mai le o si mea folingo le pa ka fa se a e falongo lo mea fa te bo ko lo wika ka ka pe abe e luka se ole kala ku le ma fa fa le fa alu alu fo si le maso fa ngale pa ko se ole anki la le o kalo ia la salu alu kalo yo ba ilong le ke au so bongi la vale be si ba ia u fengi pe ku sa pa abe ya kengi mai le pa ko o le maso asimea la apingi lo ma pa ko o vale ya ambi o vale ya Sama ipata sa umpa ay iyay. Patala po apatula
pasula tise le mana oi ai kasi la vale kato o te mana oi e alla baila pa ile tangi tangi mai e o ta tule vai ma au au ai a au o a au mai tise le au ai ai la vale kato o te tai o pa me u afu o te le mana oi lele mai ole fu le mga yung mamaka ua mafia fia e sa we ava unga usu kasino e sa ua mau kukuro o mo ai la ala mai o mga makau kau o Mr. Bean mauso sau o pato o le lau au pato tasi pato lua fa sa o vai matua no fo sa fa apio le tua o pato o suito o lua e valo ona au pato no fa pele pele i le tele o asu wa uma ona ai pato tu ai au la tapi a mai kato e tanta mai pato sa o ba ai ai pato la o a pato la tise le mana oi ai tasi la vale kato o te mana oi e alla mai la va ile tangi tangi mai e o ta tule vai ma au au ai a au o a au mai tise le au ai ai la vale kato o te tai o pa me u afu o te le mana oi Yo gala le paco o que le hago el paco uma me uma fo iloi mata wa uma ya oi wale oye se me o totoe fa tu sai oi tu kusama oi la uma si o foi tu uma ya sina oi e fai ma alunga pea o moi o te alu fo ya oi o te ifo ya oi ile next time yo totoe ya e ave a usunga rosa mo oi ya e ave a usunga rosa mo oi mata ele uma toi fo ilai uale me fai rosa ole vanue tatala mai lo sau ki lo fatue
tasi hani iyo kuponga lelo fai ua mata ngofi pe ua o falongo isi pesi mai sa ue o po mai ma e kisi tasima le lasi sulu kea ai ua le mapai lo la le fana nau pe iai tu mau pe o si o pe mai wanga o loi mata ele uma toi fo ilai ua le mafai Rosa oregano tatala mai lo sau ki lo fatu ana le la malonga lo faya o le uma Masai me au ke songa kangi fa penga o mo fai fa la fiki ngau yai ya mo fafu Masai Sunana famaya ua levo levo Sei fusi mauya ita fia malolo Opa mauya ua lule aso Oh baby no famaya fia malolo Olo walo mai le uma ke ya so uma kisi mai so wa abakulo alunga o ke fa amo bonunga pe ilau sunga sunga e ngofo mai ilunga bongi lava oe ke le kupe abaku kasi fa apele pele lava oe lo fa tia e yo manatu te vanu manu kau ko bongi lava o ke le anu Mali o pesa manu ile vavea Sa ili atu o matafafau Au lo alo famo e dia e tu mau bea Ele mafai na ave sea Sunana famaya ua levo levo Sei fusi mauya ita fia malolo Opa mauya ua lule aso Oh baby no famaya fia malolo Wa e manga pasau e kisi mai hani Ka oku wha alapa ai lango mai le ali Ka makala mai penga mai lo aso Penga e misia, penga e kangi Ia a oa ula misia Oi, mawhaira ka wha anifula moi E bini e koe ari mai e ina whai mai O lai ki whango kosi a ki hule Avea lo wola ia au ngamo oi Ia so ototo e ma oi Oi lo ufa mon moi Vai mai so fina ngalo Ta fia iloa io Sunana famaya ua levo levo Sei fusi mauya ita fia malolo Opa mauya ua lule aso Oh baby no famaya fia malolo Just rest your neck on my shoulder, girl. I'm your soldier. You know you on my mind till the day is over. My ambition is to give you what you're missing. Tell me how your day went. You know I've been listening. You got my whole attention, and I'm thinking you's a blessing. No more messing with broke honeys. That's a lesson. Be on my jock every day. They stressing with you, my boo. Rest your head and whisper, I love you. Sunana famaya ua levo levo Sei fusi mauya ita fia malolo Opa mauya ua lule aso Oh baby no famaya fia malolo Avea lo wola ia au ngamo oi Ia so ototo e ma oi Oi lo ufa moi moi Vai mai so fina ngalo Ta fia iloa io Sunana famaya ua levo levo Sei fusi mauya ita fia malolo Opa mauya ua lule aso Oh baby no famaya fia malolo
Samo lo atunu na wanganu o te umau o la panu la nula ava pe sulungi ama e avio de la Samo lo atunu o te le pangalo e ilo atu e numera tasi ile va ai te paonga e nga solo mai silly lover, I'll never, never, never let you go. Love Samoana, forever, never, I will love you so. Oh, silly, silly lover, if I alo lo to, la umata pia pia, wale ma fai ona suia. Lover, I'll never, never, never let you go. Love Samoana, forever, never, I will love you so. Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le tingu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa I solo Wa le taua ilo na loto Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai, I lo utau au e te mapua le fia ai se fulu se nese I whaalawai A o se ato whalu Pela vai o se papa mafu A mu ia la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famai
ola wale mawhai Leu soe sauia o le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Lofi mai mawhia Wa soko ai le tau Nanga ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava e le taina Puno masamani Le ese upu e whai mai Le uso e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Le uso e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua
atua tele Pegi umile mafutanga Ai o tatalo ile atua e pa amaru ia lomo nanga Ai o tatalo ile atua e pa amaru ia lomo nanga Ona fai mai ai oru
mai se sa o lo tonga la upele la ta fea ngai nga me inga loyola la upele la ta fea ngai nga me inga loyola au mai le alofa e fai mafusi o fea ngai nga ona fai mai ai o ruta
Sa o nemo
Masalo ai ai senea ua leinoa ko o sa ua ngasana ea malo fatu ua tae ua o misia o dia be after Masalo ai ai senea ua leinoa ko o sa ua ngasala ea malo fatu ua tae ua o misia o ia
sole homa faufaunga ua miti ia elela le saua ave mau e maringi loi mata tau lava ina o te patu Susana oi vanu Fali maya oso manatu Mo ngai le nganga Te fia vai Io alofana Tau sia ma fa pele pe Anga salai lo umana o fa ana naule te leo aso Si o leo malu o se lupe o lo tu Delo fa ualasi ina uatino etasi Josie, say if mai, lo fa amaoni, sorry fa no yai. Te pa il fa ata, aua e te musuai. Avenga yo utau, aua utau sanga ila uai. Vai si ona fonga au tuli pela o laona Momo si ona tino asili ai lelo fa atino Le olive taunga ta Le arasi le panona
le mafutanga mafana le sindi leo leanganga o josi se e fia fia mai lo lo fa amaoni sa e fa na ai te pa il fa ata aua e te musuai a venga yo utau au utau sanga i lau vai fa'ale tonu I taua le mautonu Loi mata o le alofa Malu I laufa fonga Na mona fa'ali Na tura o le lalolagi O le alava la utali Pele tasi pea o e hana Tina, say fia fia ma, lo alofa fa amaoni sa e fa no iai. Te pai le fa ata, aua e te musuai. A venga yo utau au utau sanga I lau vai. A venga yo utau au utau sanga I lau vai. Things get too hard along the way. Just call out here. For United we stand.
when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lay it to life. The greatest game of all. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives, and it's true we make a better day. Just you and me. Oh, Samoa, the greatest place of all. She has green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what a happy feeling from such happy people. Apa awel le tai tai au se yo le le tu ai lunga au ele na sole wa tu ai mai o le manu au ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tu au le awa ai vala lua a esa vale
kisi si o lima lia I whaalele mai I le matani e le anga sole watu ai mai o le ropati Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua o le awa lai vala lua A e savali awane I e toi te pai tua Tala tala Apa awe ole tai tai au se ia ulele atu ai lunga au Ele anga sole watu ai mai ole manu au Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua ole au Savali awane e toi te pai tua Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua ole awa na e vala lua A e savali awane e toi te pai tua Always and forever, each moment's with you. It's just like a dream to me that somehow came true. I know tomorrow will still be the same. We got a life of love that won't ever change. That every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. There'll always be sunshine
When I look at you, it's something I can't explain. It's just what you do. And if you get lonely, empty in bed, it's something you give to me. That magic will wait every day. Love in your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. Always forever with you. Ooh, baby. Always forever with you. Whoa, baby. Always forever with you. I will always love you. Always forever with you. Always. Always forever with you. Love you. Tau sali mai manu, manu e ole vaveao, ile manongi, manongi o fumala. Sausu e masaili, awasa fai o la umiti, o oia e seisi, se tasiwa avea masuiti. Ua mitia elela, le saua avea mau, e balingi loi masa, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, vali maya oso manatu, mo ngā hele nganga, te fia vai i o alofaanga. Sausuele samilo loso, befile uai olo uloto, ai talimai ele ai, watumu i fe ai. Sausuele vau maoa, pe vau
se tonu atoa ai tali mai atu maunga fai usole homa fau faunga ua miti ia elela le sau Lo unu ua ina
sa whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi o le tingu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa I solo Wa le tau ai lona loto Le uso e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai Ilo utau au e te mapua Lango na le fia ai Se fulu se ne se I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Le uso e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai Ilo utau au e te mapua Mafia wa so ai le tau langa ua pia E la foa ina o ia o se tasi e le alo faina E masa e sae o lava lava e le taina Puno masamali le ai se upu e fai mai Le uso e sauia o le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai Ilo utau au e te mapua So e sauia o le vai nu lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai Ilo utau au e te mapua Whaalango lango mai Ilo utau au e te mapua
Se vaingale nei le taulanga, e meo mioa e solo o tangata, Paleanga fo i le tupulanga, Pamu sole tinau a fatalama, nei o le ata, Sina paua ti whanga, Papeane lo i le starlight, Oi le ata womana o waluai, Ma ala atu le sambalalo, E le whetau I lama malo mana o sire tivoli, Sanai ta mai ti, O le whisili pio tau sana, Tali wa le mana umala ua o maela tele fiola. O nisi vo I o mafutanga, Na masani mai I le tifanga, Ta whetau I le ata o le lua, Mai a o le na fopito I tua oia we te fefe, O Romeo and Juliet. E toia I na masio na taliki, Na va a tau iai o la nai sikulimi, Va a tali atu I le maketi, Lea o le ata fa a sai, Ta mai tina to le se furua, Kau tarata matutua, Te vai atu ia I le solo, Tau tu lei pe o ni ti a polo o ia luti a kono. O le manatu le o se fai ti onga, A wai ma wai fo I o onga, Ai na o si na whau tuanga, Te anga I luma o le o langa fai si na manga, E mole ni tama o le ata. John Wayne o sau fia ai, Le a inga ua toe mai ua o le kopai. Ta ati whanga, Wai si na manga, Ta ati whanga, Matua I le whatoanga. John Wayne ua sau fia ai, Le a inga ua toe mai ua o le kopai. Always and forever, each moment's with you. It's just like a dream to me that somehow came true. I know tomorrow will still be the same, 'cause we got a life of love that won't ever change. That every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. There'll always be sunshine when I look at you. It's something I can't explain, it's just what you do. And if you get lonely, empty in bed, it's something you give to me, that magic will wait there. Every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care,
and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. Always forever with you. Ooh, baby, baby. Always forever with you. Oh, baby. Always forever with you. I will always love you. Always forever with you. Always. Always forever with you. Love you. Ao ono whanofo pēr na wao i lo maainga malutina le tasi aso. Ona o whaile se manatu whapea i a te ao. Ma sa o tusi nai rose tusi, ma tuu i lunga le lau lau. Ai o ono ese atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tina ai le whale. Sa ia ma ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi na mai e te au tupu e mua o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāna. O lo tai na mai o alala mo le tāwhi i asa uma, e 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāna. O lo tai na lo tota i tai au uma, e 2 tāna. Molo te wino moenga i tai au uma, e tāna. Ma le au whai, e se furu ma le 5 tāna. Ina o te fo i atu le whale. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tongi. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. Ele ai se te tongi. O te moe tau langa i po uma ma wha whana ia te oe pe a manu ulu. Ma o te talo mo oe. Ele ai se te tongi. O te pupula fo i le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. Ele ai se te tongi. Sa o whalawa ma tu inatu o i lea onga ma tu tongi laua onga. Ele ai se te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei le onga. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa. E tausia i oe. O utina o le tumu i le anga lo wha Vea oe ma whaola i le ainga Te le whaafiti pua puanga E ngalo whapewhea i le tina Na whanauala na tama male tinga Na loi matau le alofa E iona mfonga i teimi o pua puanga Tai Nilingi mai lo manuia I lo utina
tina ea. Pangale tele o loa lofa. Sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai pangale alo wa lea ma lo vai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga mai. Elena Tailona lofa ai tuina te foilona oa e whetai ai e mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa Saninga wa uma o faitionga na malo o e ilo alofa fai mai e te fa atauwa ne ulangia wa tele o tangata ai o tele ilangona sau fitia uma le alofa Sila maya ia inei mea ua o whai O lalo I foretu unga mau o te taku atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola
fiti o ngā Ai mo oe o te le I wha a fiti Sa o whai a mea sili sili Ai mo oe o te le I wha a fiti Sa o whai a mea sili sili When it's cold outside, I've got the month of May. Pump it up.
3, 2, 1. I'm over you, 'cause I'm the king of
everything in you. What kind of love is this that you're giving me? Is it in your kiss or just because you're sweet? Girl, all I know is every time you're here, I feel a change, something moves. I scream your name. Look what you got to do with darling, I can't get enough of your love, baby. Girl, I don't know why. I can't get enough of your love, baby. Oh no, baby. Girl, if I could only make you see and make you understand. Girl, your love for me is all I need and more than I can stand. Oh, well, babe, how can I explain all the things I feel? You've given me so much, girl, you're so unreal still. I keep loving you more and more each time. Girl, what am I gonna do? 'Cause you're blowing my mind. I get the same old feeling every time you're here. I feel a change, something moving. I scream your name. Look what you got to do, and darling, I can't get enough of your love, baby. Oh no, baby. Really didn't take all of my life to find you. But you can believe it's gonna take the rest of my life to keep you. Close your eyes, let that rhythm get into you.
But what it is something true, made up of these 3 words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern sky, no Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, though oh so new, to fill your heart like no 3 words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I
singing, baby, I'm not scared. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you in at night. And if you want to leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Lo unu le nei na puaina mai le la. Foina mai le tua le tama. Sopo ele tele o vasa pea o fai malanga. La o Samoa e pele i lo uanganga. Lo unu upua ina mai le la. Foa ina mai le atua le tama. Aso ma o te pese ai. Ma vivi nona la fule mu. Ma mai ta whelaiti. Lama le tai au sulungia. Ele la whai ngā wenga uma. Ma le filinga. Sina o lo waku I le vela o le la. Fipo I o mata. Viti ia ele pala pala. Lo unu upua ina mai le la. Foa ina mai le atua le tama. Aso uma o te pese ai ma vivi. Nona la fule mu ma mai ta whelaiti. Aia le tina to atuli I le la. Te tola au aina mo le ainga. Aia le tamama siona o pema. Tauni le whaanga taile sua sua mai o le tai. O unu upua ina mai le la. Foa ina mai le atua le tama. Aso uma o te pese ai ma vivi. Nona la fule mu ma mai ta whelaiti. Talo si awa ni o mai ni pua. Ua ngā le whakai lo aia o le sasu o le la. Ana maunga luenga ua talai o futau. E ai se whaafiti o mai le wala au. Lo unu upua ina mai le la. Foa ina mai le atua le tama. Aso uma o te pese ai ma vivi. Nona la fule mu ma vai ta whelaiti. Lo unu upua ina mai le la. Foa ina mai le atua le tama. Aso uma o te pese ai ma vivi. Nona la fule mu ma vai ta whelaiti.
le siva ko ki kasi foi singa vai lima e ke le vai i se apu kupe e fa aponga le piko i o anga kupe ka mai o le pese palangi ai ki usu ma fa akau paki siva oe siva mai pela oe siva i luna malalo fanta mali o lautalo mai le isu o le male koe inga pukai kua kua i o lo lima siva manaya siva ina ia fia ai sa fia interfere awara fa amaka ika ke foi o feo a inga lima fia o le mea taua e au ngā ilo soifua la a ilu mamatua ai fai fua ilo mapua siva oe siva mai pela oe siva ilu ngā malalo fanta mali o lautalo mai le isu o le ngale koe inga mokai kua i o lo lima siva manaya Siva manaya Sau koita siva awe te amana iaina le vai ngai koe mai awole pole fua iai wai okay lava lau siva e siva samo na yo lima fa te go i fo yo kuli vai ai cha mai yo vai oi siva mai pela oi siva ilunga malalo fata mali o lautalo vai le suole male koe inga wakai kua i o lo lima siva manaya siva mai siva mai pela oi siva ilunga malalo fata mali o lautalo vai le suole male koe inga wakai kua i o lo lima siva manaya siva manaya le sikailia ua le tusai a o le wale ngata mai e fuala wale na alo whatabala o le tamama le teine a onga se i tau whai ma se alofa mai le tinga hino mātua ma le polonga i le tau ma whainga laua o ngā e umanuia o mātua fia tui atu o e i le a onga e maua se saola tonga so le au le taua sa o pele le mapu o se vainga whaanoa noa o whengi kusi la ukoa palangi uana no mai lo say what? No school before ulau api vase male penni ta solo i le maketi Wana whainga whaale alofa so le waele a o ngā talo whai mātua e le hoi loe la ua Tupo nei lo wha pala Ni liu e se malo tangata le anga
E leo se mele lei, leo la ta atua na le whalolo pe ama tua o la o a oina, o la whaeina. Ia tua e ile a onga, ia e mau se saola tonga, so le au le taua, sa o pele le mapu, se whainga whaanoa noa, o whei kusi la koa, malangi ua no mai loa, say what? No school before. Te mine o lo tau ma whai, ne e salamo atuai, fua e te lulu e te sele seleina, e lotu tono lo ai ngaula oa oina, o la whaeina. O se vaenga wha fia fia loto, o se tama masiteine ai poto, o lau mea lo fasili le i matu e lau mai tongi e te mua mua o la oa oina, o la whaeina. Tuli atu e ile a ola, ia e maua se sa ola tonga, so le o le taua, sa o pele le mapu, o se vainga whaanoa noa, o whengi kusi la koa, malangi ua no mai loa, say what? No school before. Tuli atu e ile a onga, ia e maua se sa ola tonga, so le aua le taua, sa o pele le mapu, o se vainga whaanoa noa, o whengi kusi la koa, malangi ua no mai loa, say what? No school before. Yo, Frankie Max. Hey, yo, my one juke, it's been a long time. You don't know, you see that girl there? Hey, yo, I know who she look for. A rugged she look for. Yo, come on, me and you. There's no one above it. We all need some loving, some kissing and hugging. Like yeah, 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 yeah. You can't live without it. Yeah, I used to doubt it, but now that I found it, yeah, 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 yeah. Baby, yeah, my baby. You know she wicked and bad. From the too sexy first to the size of the ass. What she have, oh, she have the fitness, make me glad. When she walk out the road that I hear. Oh, damn. The knock, and at the bubble turn and the man. It's a foot on the shoulder, and the girl want to call her Frankie man. She make me heart beat and a There's no one above it. We all need some loving, some kissing and hugging. Like yeah, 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 yeah. You can't live without it. Yeah, I used to doubt it, but now that I found it, yeah, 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 yeah. 'Cause my baby's got yeah, my baby's got
who that a come? Wait the man, wanna think me did done. Wait the man, who that a come? Wait the man, wanna think me did done. Wait the man, who that a come? Wait the man, wanna think me did done. Wait the man, who that a come? Wait the man, wanna think me did done. Who this little girl? Her name is Maxine. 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 Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you ought to say I don't know what I know. But murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. You know with him, a pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. A pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, your face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Come now. Papa Cozy kinda where she jokes and where she jam. She know about Luke Jack and every money man. Make love with the coolie Chinese, white man and Indian. The wickedest kind of girl that Mr. Flyers go up and know you heard about this girl. Her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you ought to say I don't know what I know. But murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Watch her now stand still. You not pay me like bill. If you're testing ragamuffin, girl, you go and get killed. Girl, keep wait. Cause you a crebe. And the lyrics when me talk, it me DJ, girl, come out. Because you nah shout out. And when you hear the ragamuffin, you have to jump and shout. Don't touch me gate. You not pay me what I ready. Cause great is great. You're angry. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, you face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Every morning and they hear this other of a version. I just see her again and see her 6 months pregnant. Now she back was sweet again with not a baby in a farm. Do you heard about this girl? Her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you ought to say I don't know what I know. But murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Excuse me. You already know what I'm saying. Ragamuffin, Jack, and you must come to front into your world. Drive me a dessert. No time to have you learn. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in a right. Nobody text me in a crisis. I believe that all of your dreams are duration. You took my heart, I'm a keys and my patience. You took my heart, I'm a see for decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been. But I wake up and hell nothing's wrong. Just get ready for work. You see me happy work. You see me do me dirt. Tell me about that work. When you walk out, before the table turn. Beg you something, please. Baby, don't you leave. Don't leave me stuck here in the streets. If I get another chance to, I will never neglect you. I mean, who
so picky, picky, picky. You're so tricky, tricky, tricky. Think it's a game trying to ball on me. Might let this pretty babe I'm all on me. My baby's so picky, picky, picky. And so pretty, pretty, pretty. Always find a way to get that money. And anything she wants, she can buy on me. Suena, suena, suena la música y lo que yo quiero. Suena la música y lo que yo quiero. Suena la música y lo que yo quiero. Es bailar contigo, nena, pero yo no puedo. No puedo, me dice yo no quiero. Pero se complica, yo no entiendo por qué está piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Ella me gusta pero nunca me hace caso. Ella me mira como si fuera un payaso. Y aunque lo intenté al final no tiene caso. Dime qué pasó, cuál es tu rechazo. Why? Me ignoras si te das la vuelta sin siquiera hablarme. Tell me why. Pero dime cómo hacer para convencerla a usted. Ferrari, Bugatti. And if you think you got it, buddy, wait and see. Rich Monday, through the week I'm okay. Body on the Sunday, I have no money. She's so piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. If you only knew the things I do for you, let me show. Mommy, why you being so? Let me treat you good, mommy. Let me give you everything you need. Let me know when you're ready, baby, let's go. Let me know when you're ready, baby. my baby's so picky, picky, picky. You're so tricky, tricky, tricky. Think it's a game trying to ball on me. Might let this pretty babe I'm all on me. Suena la música y lo que yo quiero es bailar contigo, nena, pero yo no puedo. No puedo, me dice yo no quiero. Pero se complica, yo no entiendo por qué está piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Le dice ahí con que no quiere bailar. Y a Bombi que no quiere bailar. Le dice a Freddy que no quiere bailar. No quiere bailar. Le dice a Freddy que no quiere bailar. Conmigo ella no quiere bailar. Le dice a Joe que no quiere bailar. ¿Cómo así? Yo, feel that shit now. Yo, girl, I want to know why you're feeling. Yo, feel that shit now. Yo, but I don't really care what people say. I don't really watch what them want do. Still I got to stick to my girls like glue. And I might not play number two. All I know this time it is getting jet. Need a lot of cheese up in my head. Got a lot of dancing in my bed to run that relay. Shake that thing, shake that, shake that, shake that thing, shake that. Well, I know flicker girl them on the road, them got the goody goody. One thing me have to tell them, don't they got the woody woody. Front way, back way, cut the came on off and show me. Virgin them want give me and me have to took it. Hot girls out the road, I say them see me. And I tell me say them have something for gimme. How much time I night them all a dream about the Jimmy. Them a promise and I tell me say you feel me. But a promise is a compared to a fool, so cool. But they don't know say that man have to rule the school. When I pet them, just wet them up just like a pool. When I dignitary way, I feel use up me tool. But I don't really care what people say. I don't really watch what them want do. Still I got to stick to my girls like glue. And I might not play number two. All I know this time it is getting jet. Need a lot of cheese up in my head. Got a lot of dancing in my bed to run that relay. Yeah. Feel that jet now. Yeah. Thunderpaul,
So me go so then. So how can they want big up them chest? But they don't know that the couple they are rated as the best. I wouldn't they love it's the sound of all this. When I get up in a guy, you only girls with your request. Just give me the girl them. Yo, in every minute I'm with it, forget the girl them. Excuse it and get them regular visit. Just give me the girl them. Now them all a pressure me sell it last say me. I did up for them off a bit them big papa. Give me the girl them. Off of the chronic we take a drag and I don't mean to brag. Every day I got to shag. Give me the girl them. Every time I look in, my mind is on the girls. I want to find out who me love them desire. Yo, feel that shit now. Yo, girl, I want to know why you're feeling. Yo, feel that shit now. Yo, somebody take me back to the take me back. You know I'm on the loop like I never morning. Somebody take me back to the take me back. The wickedest kind of girl that Mr. Flyers go up on. Somebody take me back to the take me back. You know I'm on the loop like I never morning. Somebody take me back to the take me back. It's the and I people think I'm crazy 'cause the girl I love keep driving me all crazy, but they don't know us. People think I'm crazy 'cause the girl I love keep driving me all crazy, but they don't know us. She just want a man who understands her needs and wants, and what I need and want might differ sometimes and lead to an argument. Yo, sometimes she love me, sometimes she don't. Ready to leave me, but everybody know I'm the only man she wants in her life. Sometimes she love me, sometimes she don't. She'll never leave me, this is for sure. My woman never leave my side. Bad girl, when you come around you do me bad girl, keeping me arrested like an officer. Everybody knows you're a bad girl, 'cause she a bad girl. When you come around you do me bad girl, keeping me arrested like an officer. Everybody knows you're a bad girl, bad girl. Let me tell you why I love this woman, tell you why I love this girl. Tell you a few things about her, few reasons why she's perfect for me. Because one, she loves me. Two, she loves me. Three, she loves me. Four, she's all I need. She giving me energy sent from above. Sometimes she love me, sometimes she don't. Ready to leave me, but everybody know I'm the only man she wants in her life. Sometimes she love me, sometimes she don't, but she'll never leave me. This is for sure. My woman never leave my side. Let me tell you why. Bad girl, when you come around, you do me bad girl, keeping me arrested like an officer. Everybody knows you're a bad girl, 'cause she a bad girl. When you come around, you do me bad girl, keeping me arrested like an officer. Everybody knows you're a bad girl, bad girl. My woman, so bad she needs attention. Give all of my affection and make a grown man stand at attention. See my woman, you should see how she look running back, yeah. Make a grown man cry with the curve design. Hot damn, she's a dime. Culo de mula. Acevillo. Viste todo el mundo. El taxi. Sensato del patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres que hacen vino por todo el mundo. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Me lo paró. Siéntate aquí, sí. Me lo paró. Me lo paró. Siéntate aquí, sí. Me lo paró. Lo paró como una mano, lo paró que yo la vi. Yo me paré en taxi. Yo me paré en taxi. Ella tuvo un accidente, no me importa si te crazy, no me importa si hace vino por ahí. Yo me paré en taxi. Yo me paré en taxi. No me importa si es casada, no la quiero vinculando, yo no quiero que sea solo para mí. Yo me paré en taxi. Yo me paré en taxi. Ella se de todo. Ella sabe de todo. Ella sabe de todo. Ella sabe de todo. Yo la conocí en
en un taxi, yo la conocí. Le dije, ¿tú tienes novio? Ella dijo que sí. ¿Cómo así? Entonces, ¿qué tú haces por aquí? Tú me lo paraste. El taxi, siéntate aquí. Sí, can I get a kissy? Can I get a hickey? You look like a freaky, dame cerebro y pinky. Tú de dominiki, te pone kinky. You put it in places that I would never think it. Right. Ella se bebe 2 botellas de vino para que se vea más fino y sea bueno para los intestinos. Pero no, ella lo que le gustan son los masculinos. Para ella hacerle vino. ¿Qué? Ella se vino. Hace todo, de todo, de todo, de todo. Ella hace todo, de todo, de todo, de todo. Ella a mí le gusta, ella hace de todo, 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 todo. Ella sabe de todo, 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 todo. Ella hace de todo, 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 todo. Ella sabe de todo, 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 todo. Lo paró con una mano, lo paró que yo la vi. Yo me paré taxi, yo me paré taxi. Ella tuvo un accidente, no me importa si te crazy, no me importa si hace vino por ahí. Yo me paré taxi, yo me paré taxi. No me importa si es casada, no la quiero vinculando, yo no quiero que sea solo para mí. Yo me paré taxi, yo me paré taxi. Ella hace de todo, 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 todo. Ella sabe de todo, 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 todo. Ella hace de todo, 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 todo. Ella sabe de todo, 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 todo. Con culo de mula. Hace vino. Viste todo el mundo. El taxi. Sensato del patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres que hacen vino por todo el mundo. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Me lo paró. Siéntate aquí, sí. Me lo paró. Me lo paró. Siéntate aquí, sí. Me lo paró. Lo paró con una mano, lo paró que yo la vi. Yo me paré taxi, yo me paré taxi. Ella tuvo un accidente, no me importa si te crazy, no me importa si hace vino por ahí. Yo me paré taxi, yo me paré taxi. Romantic style in the world. This
this time, bust this time. Mr. Bogle love the new brand style. Give them this time, bust this time. Father, oh, cool. Well, a brand new dance was this come up from what? On the roll like a boat, on the roll like a boat. Oh, dance all a rock from coast to coast. On the roll like a boat, on the roll like a boat. Rock to the way, then you jump for your rope. Then you roll like a boat, then you roll like a boat. Oh, dance all a rock from coast to coast. On the roll like a boat, roll like a boat. So ragamuffin, the ragamuffin from a child. Mr. Bogle originator style. We dance world and dance gone down in a me file. Tatty and arms and just come bound for a while. Then I could have make the place get vile. Then him remix and find a brand new style. Then him tip it and lag it and him fly down for a while. Zaga time with that new brand style. Zaga zaga. A brand new dance roses come up from what? On the roll like a boat, on the roll like a boat. The whole dance all a move from coast to coast. On the roll like a boat, on the roll like a boat. Rock to the wave, then you drop for your rope. Then you roll like a boat, then you roll like a boat. The whole dance all a move from coast to coast. On the roll like a boat. Yeah, circle on it. Talo talo no uso o ilang mo na mai. Le musu musu atu e osio so vai vai. Ha o ta fitu fa I le fai ngata o lau sa vaninga. Upu o le pese wai e se tau tai. E lea o Tama fainga Apele usomoni e whangatonu le malama E whaafolinga o ni upu e whaatinga I au talinga Ai ulu o sa afi afi mai tua ulu ua no vai
sa fi mai tua o lo fa ua o valo tu nei e le whaangalo mafutanga whaapene la utatalo i tau ane ai so say o leo mo ni tau longo longo le alele tata fata o le tai au e whainga tai o le tau so ua whai tau i tula o le ata whaamama e o le ata whaatofa ia tawhi mala i le whainga malanga wha o manu ia tini lo wha moe moe ia manu ia lau wha muli lo usoe o tutu oe i tala sanga ia leo leo a o e moe a e sao mane ama wha ailo mai lo foe a e sao mane ama wha ailo mai lo foe lua o malu tu nei e le whaangalo mafutanga whaapene o la utatalo ia tau ne ai so say o leo mo ni tau longo longo i me alele e musu musu mali e mai lo fatu e malo si mai nai o manatu o lo ule alofa lo ule fai atu aua o oe o seu somoni ia te au lua o malu i utulei e le whaangalo mafutanga whaapene o la utatalo i tau ne ai so say o leo mo ni tau longo longo i le alele lua o malu i utulei e le whaangalo mafutanga whaapene o la utatalo i tau ne ai so say o leo mo ni tau longo longo i me alele o leo mo ni tau longo longo i me alele o leo mo ni tau longo i me alele na faa sa tauro ai le ali na olang o na le leo le tangi
Lui mata malingi Tama fafine a Jerusalema Ua tau whaitangi tui Le ipu ua si itia Le areto le a ua tofito Roma nasasaya teia ana olamona se mamaluinga ese taule mafaina o talia na pongisa lelangi inawa alanga lo utama talia mai lo wanganga no uiloa ole alo le tua le na tangata na pouto atuli mafa abau ilona satamra Saumia ikorogota Foa imai luna ola esui hailo upolonga Wale otupe ma auro o maa taua ole la lolangi Hai ua avea o ia mabonga ina ia taola Oto atuli mafa abau ilona satawa DJ V.
Uma
number one. You
la vez de picar. La niña del pañuelo colorado, que no se lo quite, que no se le permite. Si esa niña se quitara su pañuelo, salga por donde salga, se vería lo que es bueno. Ay, ya llega mi paloma mensajera, salerosa marinera, caprichito de mi amor, salga el sol por donde salga, salga el sol, morenita de mi amor. Move that body, move that body, move that body, move. Move that body, move that body, move that body, move. Ay, dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Ay. Vaya cadera, se maldecía, que yo me muero si no eres mía. Vaya pañuelo, como Lucía, que yo me muero cuando tú no estás. Chiquillo, ¿qué le da? Capacho de la tierra mía y a la vez de brincar. Capacho de la tierra mía y a la vez de
o le po mo li ma lo fo we ku wai kamano e pai don't puro pe o te puro wai ku ro ku ma o le ku la vai la lo le ku e lo loco que le ni fai u pe o se makai ku o le u ha ha mai pa o le bone si vai te que se sone I want le pa o le le DJ sobre la amore ile o que vai o ka la que de ai vai o que vai le ana malu que no pese le kai ele si lo vale le mai pa ai que shit don't break through the trap with your back little mama so stacked with a hell of fire take it low but don't you dare touch the flow now take it slow you're killing me for show you're so professional got me staring like whoa get down to the nitty gritty little pretty let's go what's the time so we can clear the dance floor it's the low feel style funk to your zip so Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Oh Yesu, ole vine moni. Oh Yesu, ole vine moni. A olala itato. Oh itato, a oh Yesu, ole loco. Wa afio Yesu ile langi. Ole nela
le tele lava i se pito le tua lalo le te fono le ni le kapia le tatu te no o ia foi le te tai le malo le fiona le pale mia fa tu ina tu le foi a o ma le kapita i to fito le manu samoa le o fili amore ta mi sono fito i Wellington e New Zealand i le fa un le vai aso o le fa tu malo se te fono le sunga tu le per le sori ai sai le mali le ngoi e le to mana o mia ni excuses por ni tala tau tu wai pe a fa le tonu sta longa ono lo mai mo uma